Bii saawo a buka tara dulaa kiliŋ to, a ka tara dulaa bee le to. Niŋ Ala kacaa labaŋo, wo keta nuŋ kabiriŋ a bota TRRC, Gambiyanoolu suulata baake ka i lamoyi a la. Bii, a keta n ye kerekere kuu baa ti aniŋ buuɲaa ka a soto jaŋ. Sila doo n taata nuŋ a la suwo kono, bari bii Imam faŋo futata n na jaŋ, ka naa futa Kerr Fatou faŋo to. Imam, ŋa i bisimila n na suwo kono bii. Bisimilla, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ali kontoŋ Kerr Fatou suwo kono jaŋ. A benta juma luŋo fee, duwaa jaabi luŋ. A keta saŋo la juma foloo ti. Saŋ doo banta, doo be duŋ na. Ɲinaŋ saŋ 1443, kiilaa ɲimmaa la bo Maka ka taa Madina. A munta be saŋo la kari foloo kono. Wo benta jumoo fee, wo mu duwaa jaaboo ti. Yoo, wo to wo kaŋ, m be duwaa la Kerr Fatou ye, aniŋ lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu. Ka ali bee kontoŋ bii la, meŋ benta tili 13, August 2021. Wo tumoo ka duwaa jayi ye, aniŋ ka duwaa bankoo ye, aniŋ jamaanoo, diinoo niŋ politikoo aniŋ mooyaa, ka duwaa bee kayiroo niŋ tenkuŋo la. Wo tumoo ka ali bisimila ye, meŋ be ali bulu, ɲininkaari to aniŋ suula kuwolu to. A baraka baake Imam. Imam, i la kacaa ka diyaa, wo le ye a tinna a ka ke suuloo ti. Bayiri Gambiyanoolu niŋ ko niŋ Baa Kawsu, moolu ka hawji kacaa la. Bayiri a beteyaata baake ka n na alifaalu naati niŋ i ka kacaa. A maŋ ke dammaa kuwo miŋ be keriŋ, bari fanaŋ bankoo la tembedaa to. Bayiri alifaalu la kacaa waati wo waati a ka hakkili tenkuŋo naati bankoo kaŋ. Bari foloo foloo n si ɲininkaaroo ke, Baa Kawsu be muŋ ne kuu to ɲiŋ tembeŋ? Bayiri m be samaa le kono. Baa Kawsu be muŋ ne kuu to ɲiŋ tembeŋ? Wo la karoo saayiŋ de, miŋ be kuu kono, miŋ be keriŋ, ŋa tara wo kono. Niŋ samaa be keriŋ, moolu ye tara samaa kono. Bari samaa mu ɲiŋ firiŋo le ti, a mu ɲiŋ sotoo le ti. Feŋ wo feŋ niŋ a ka domo, a buka dadaa, a bee ka bo bankoo le kono. Ite ye a soto ɲaa wo ɲaa, i be tobi ɲaa le ke la a la, maanoo, feŋ wo feŋ. Bari domori feŋo bee ka bo bankoo le kono. Aniŋ niŋ samaa siita, bee ye a daa ke samaa la kuwo to. Wo le ka samaa dookuu, mansakundaalu ye daa ke jee, feŋ wo feŋ kotitiyo mu ti, sako Afrika, ntolu la sanoo niŋ n na dayamonoo mu samaa le ti. Yoo, ntolu niŋ n na sanoo teema sibira kiliŋ ne mu. I ye feŋo fiyaata, sibiroo siita dinkoo kono, a ye faliŋ, a ye balundi. I ye yiroo tutu, a ye faliŋ, a ye balundi, a ye jamaa balundi. Wo la samaa mu Afrika tili jiijaŋ, miŋ na banku kuloo bitaata, i la alihabaa bitaata, i ka jiyo soto a ɲaama. Ntolu la sanoo niŋ n na dayamonoo foloo, ŋa sabati miŋ bala, wo le mu samaa ti. N si samaa dookuu, aniŋ ka yiroolu fii, n si la feŋolu sii soto n faŋolu la bankoo kaŋ. Ka mansakundaa niŋ kundaa niŋ kotitiyo bee daa noo la, bee ye a buloo ke samaa ɲiŋ to. Niŋ samaa siita, ŋa duŋ hani ka a yiriwandi faŋ, samaa tili kandi, ŋa n dookuu, n si ŋa n dookuu tara bankoo ɲiŋ kaŋ, n ka n baluu fayi. Niŋ konkoo buka n na, n be firiŋ na le. Moo ka meŋ domo saŋ kari 12 maanoo to, niŋ a buka wo saŋ, a ka a soto. Walla a daa diyaata, aniŋ a ka tuloo miŋ saŋ, a ka a soto a la bankoo kaŋ. Aniŋ meŋ feŋolu yiroolu dadaata wo la. Wo tumoo n be si buŋ betoolu loo, n si tara dulaa betoolu loo. I ye a je niŋ firinta n be, sonkoo be bo la le. Afrika jaŋ sonkoo be keriŋ. Konkoo le sonkoo, konkoo le be a niŋ jii kaŋ. Mansa maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ, maŋ ɲiŋ soto. Niŋ i ye a soto a fayi, fo woto ka moolu maakoyi. I buka mansa loŋ. Niŋ i ye a soto a ɲaama faŋ, i maŋ a loŋ marisoo daa ko la fo a maŋ kuyaa. Bari niŋ konkoo be moo la, a ka santo le jiibee, jumaa le be ɲiŋ santo. A si mansa muta kuu la, a si taamalaa muta kuu la, a si feŋ feŋ muta kuu la. Wo la Afrika tenkundaŋ, ŋa a kata koditi mansa hakkilimaa feere ti, konkoo be balandiŋ ɲaamiŋ, niŋ wo bota n na, ɲiŋ saba ɲamaa be n taa ŋa a soto la, moo bota n na la business la. Wo mu ka duwaa wo la, aniŋ ka bee yaamaroo la, ŋa yiroolu ke wo to, ŋa buloolu ke wo to, ŋa fo kodoo, maanoo meŋ ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a kodoo keta maanoo dookuuraŋo ti bankoo kaŋ, a si a ɲoŋ maanoo bondi, a kodoo maŋ bo naŋ banta la, a kodoo maŋ finti banta. Wo la ka feeroo ke ŋa konkoo kele, bee mu moolu be deŋ noo la, doobaa dammaa te a ke noo la, mansa dammaa te a ke noo la. Fo hakkilimaa niŋ miiralaalu ka a programme konkoo bo Afrika kaŋ, fo a ye bo, Afrika si tenkuŋ. Wo le ye keloo niŋ sonkoo siyandi jaŋ. Baa Kawsu, ɲinaŋ samaa duŋ bayiri tiɲaaroo commencé tiyaata. Foɲo, Charles, ɲiŋ ŋa ne sound bi baaxut, please. Can you guys check on the sound, please? We need to check this before. Ɲinaŋ duŋ samaa kono, niŋ i ye a juubee, foɲo siyaata, tiɲaaroo siyaata. I ye samaa kuwo fo jaŋ, ka konkoo bayi, fo moolu si dookuwo ke. Bari naata dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i ɲanta dookuwo ke la, tiɲaaroo keta i bulu, i la tara dulaalu faŋo tiɲaata. I ye a miira mansa ɲanta muŋ ne ke noo la ka doobaalu maakoyi, bayiri ɲinaŋ samaa ɲiŋ a ka munta foɲo siyaata baake? Wo la karoo la, ka bee yaamari, buŋo kummaata baake moo ka i laa daŋ to i niŋ i la dimbaayaalu. Yoo, ka a kara buŋ betoo, buŋ bete loo. Komi moolu si ɲoŋ maakoyi, baa niŋ i ye buŋo loo teŋ, a si sanji 20 ke, a si sanji 30 ke i be a kono. Yoo, ka buŋ kaaranteeriŋolu loo, dookuulaalu si dookuwo noo, buŋolu ye kaarantee, buntiyo, buŋo taata wara, a maŋ wara. Bari buŋ beteloo fanaŋ be moolu tanka la foɲoolu la le. Aniŋ ka foɲoo saŋ. I ka wo fanaŋ ke, ka foɲoo saŋ. I ye loo kuu foɲoo ye. Imma i be yiroolu le dunndi i niŋ foɲoo teema, walla la buŋolu looɲaa faŋ kanta ka. Bari saŋ wo saŋ foɲoo be bo la le, saŋ wo saŋ samaa bi naa le. Bari buŋo to beteyaata, i be samaa kono, i niŋ i la dimbaalu, ali te sii noo la, saŋ wo saŋ doo be ke la. Wo la ka tankari foloo foloo meŋ ti, buŋo be wara la, a te wara la, moo wo moo la laa buŋo, i ye a kaarantendi. Kankaraŋolu ye beteyaa, dookuwolu kana économie, buŋolu ye beteyaa, aniŋ ka loo kuu foɲoo ye, ka foɲoo saŋ. Hani niŋ a taata tamboo bayi la, baa kana ite taki. Wo mu kuu doo ti. Yoo, bari biriŋ tiɲaaroo keta saayiŋ, mennu tiɲaata, ka ɲoo maakoyi moolu la laadulaa meŋ ti, baawo mu kuu konontooriŋo le ti. Meŋ na laaduyaa tiɲaata, hani ŋa message ke a la waatoo la, biriŋ mansakundaa la, i ka kodoo doolu risaafee, wolu la kodoo doolu ka naa ɲiiɲoŋ kuwolu. Niŋ ɲiiɲoŋ kuwolu keta, mansa ye wuli, landi kodoolu ka a wuli a kamma, aniŋ ka donationolu ke, biriŋ mansakundaa fo ŋa ɲiŋ ke, wo ye a tinna Ala ko sadaa doo be jee, niŋ i ye a laa kene, wo le beteyaata. Nte be wuli 100 ke, nte be wuli 10 ke, doo ko n be wuli ke la. I ye wuli 10 tiyo, i ye a duŋ, a ye wuli 10. I ye wuli 100 tiyo duŋ, a ye a duŋ, a ye ɲiŋ ke. Kaatu ɲolu ye a keta baake de, moolu be a kaŋ ne, wo fanaŋ ka moolu suusundi ka ɲoo maakoyi. Niŋ ɲoo keta, bee la fansuŋ waajiboo le mu, ka laa ɲoo kaŋ, a keta meŋ na mantoora moolu, pour que i maakoyi. Aniŋ ka saama saŋ, buŋ bete dedaa la. Ka ɲoo maakoyi tere, moo wo moo ye a kara i la buŋo, i ye a looɲaa beteyandi, ɲiŋ kamma la niŋ i be laa la a kono, i si haaɲi foɲoo la, i si haaɲi jiyo ɲiŋ na. Bari saŋ wo saŋ kuu le mu, nduŋ i niŋ i la dimbaalu be jee waatoo bee la. Ba Kawusu, saayiŋ, bete saayiŋ kacaa kono doroŋ, bankoo la tembedaa ɲiŋ waatoo kono. Bayiri politikoo kumaasita. N ka naa duŋ politikoo kono, ŋa miŋ je bii na politikoo kono, silaɲaa warata. Moolu be ɲoo neŋ na, moolu be ɲoo kajafi la. Ite ye a miira muŋ ne ye ɲiŋ saabu bankoo kaŋ bii? Aniŋ imaamoolu la loodulaa ɲanta ke la muŋ ne ti? Wo la karoo la, kacaalu ka kacaa deyindi, ka ɲoo daani wo la. Ŋa a fo siɲaa, ali i siindi, ali i wulindi. A maŋ soŋ ka sii, kaari ye wuli, kaari ye sii. I ye a loŋ politikoo, niŋ mansonkoo niŋ konnanteyaa bo jee, woto nte Afrika te tembe la. Woto Gambia te tembe la. Anduŋ sanji 5 wo sanji 5 m be taa kari fo. Sanji 5 wo sanji 5 m be waali. Wo ye a loŋ ko ali waali, bari ali kana kuyaa de. A si ke noo ɲiŋ sanji 5, tombi sanji 5 tambila. 2016. Karte fo meŋ keta. Doo niŋ doo be parti kiliŋ. Ɲiŋ sanji 5 ali te parti kiliŋ. Sanji 5 naala ali te tara parti kiliŋ. Saayiŋ niŋ n ko m be sanji 5 wo sanji 5 ke président karte fo naa ŋa kuyaa. Députéolu taa naata ŋa kuyaa. Council taa naata ŋa kuyaa. Kiyaamaanoo taa naata, m be tu la kuntuŋ kuntuŋ na le. Saayiŋ ɲiŋ bulata n na baluwo la aadoo le kono. Politikoo bulata baluwo kono le. Saayiŋ ŋa a muta ko baluuraŋo le mu ɲiŋ ti, a maŋ jari kuyaaraŋ ti. Meŋ niŋ meŋ be parti kiliŋ, ali la kumoolu benta. Meŋ niŋ meŋ te parti, ali la miiroolu futa, bari ali bee lafita Gambia le. Meŋ ko n lafita ke la mansa ti, banku diŋ kende baa le mu de. Muŋ ne fo moo maŋ tara mansayaa la, moo be mansayaa la le. Bari tombi a la taamandiɲaa lanfuta nte fee le. Walla a la taamandiɲaa maŋ beteyaa. Niŋ nte ye a soroŋ m be a taamandi, a be beteyaa la nte le. A ŋanoo be bankoo ye ne de. A maŋ kidi sika. A ye kayiroo le ɲini, a ko a be lafi la keesoolu la. Wo maarii bee mu kayiramoo le. Moo wo moo ko a ye m be i kooma, i be kayiroo le to de. Woto wo le ye a tinna saayiŋ, miiroolu le be fata kaŋ teŋ, a bee ŋaniya kiliŋ. Wo ye a tinna ka politicienoo bee daani. Mansakundaa la parti le baŋ, opposition parti le baŋ. Wo ɲoo noo, Fatou, ŋa i be baalu be bankoo kaŋ. I si taa karammoo to kilaasoo to, biriŋ nursery na, fo university la, école dindiŋo, karammoo dindiŋo la. Moo jamaa si taa ɲoo la, i taa ɲoo la, i maŋ ɲoo neŋ, i maŋ kele. Niŋ to dindiŋolu buka beŋ dulaa to, a muŋ ye fata. Baa nendi be jawu, nendi jawu. Bari saayiŋ i be ko moyi dindiŋo la. Dindiŋo le faŋ control noo wo la. Keebaa kotoo, diplôme, a niŋ a la kayitoo, keebaa kotoo, a niŋ a la palaasoo. A ka audio ke, a ka a faŋ bondi, walla a kaŋo ka bondi. Duniyaa bee ka a moyi nendiri jawu, aniŋ tuumari jawu ɲoo la, aniŋ saŋ, wolu ye bo jee, wo te duniyaa dulaa to fo Gambia. Ka bankoo bee daani, wo maŋ civilise mooyaa to, hakkiloo to, luwaa to, wo maŋ tembe. Bee wa, n lafita ali ye kartoo fo n na leader le, a fasari n ɲe. I ye a loŋ moo mu kitaaboo, i ka a fasari. Moo jente moo loŋ ti jaloo ye wo fo, i ye kaari jee ma, i ye faari tuura, ŋa a loŋ ne. Aniŋ moo jente moo loŋ ti, ite maŋ i loŋ, i ye nantuŋ baa le moo kende, moo ye a fo n ɲe. Wo si n lafindi a la, i na lafoo kafo. Ɲiŋ doo fanaŋ a taa fo, ŋa a jiibee tele to, ŋa a lamoyi, kaari jikkoo mu ɲiŋ, kaari mu, bari moo bee ɲaa fanta le. Moo sanji 18 moo, wo le be kartoo fo ka taa wo sandoo la. Moo meŋ wuluuta sanji 50 kono, bii teŋ. Independent koolaa, moolu meŋ be ke la, aniŋ mennu wuluuta, a bee ɲaa fanta. Bari ŋa independent le, ŋa politikoo le je, ŋa maraloo le je, ŋa mara ɲaa yi. Moo bee ɲaa faniriŋ, moo bee moo kunuŋ. Misaalu, diyaamu doroŋ. Ka diyaamoo ke ɲoo kayira, ŋa a dii ɲiŋ na, ŋa a dii ɲiŋ na, ŋa a fo ɲoo kaŋ kayira, niŋ a waatoo siita, i ye taa karitoo faa, i ye a dii meŋ na, ŋa lamoyiroo ke kontiroo la, meŋ kaɲeeta, ate le tambita, a niŋ a la moolu ye bankoo dookuu kayira, meŋ maŋ kaɲee, i si la doo batu, walla niŋ i maŋ tenteŋ noo, bari a kana futa ɲiŋ ɲoonoolu ye bo politikoo kono, aniŋ ɲoo kajafoo niŋ ɲoo sonfoolu, aniŋ kallaa ɲoo la, aniŋ ɲoo la ŋayiboolu. Kaari i lafita mansayaa la, kana diyaa, wo maŋ a wuluuɲaa saata sii, aniŋ a la jika saata. Niŋ sii meŋ maata kaafiri maata, a ka doolu maa, a buka doolu maa, sunkutu ke a te a bulu. Wolu bee saatoo maŋ interest sako i si a baa fo. Ka moo bee daani wo la. Ali ye diyaamu kuu ɲoo ye kayiroo la, ali bankoo ɲiniŋ neenoo, ɲiŋ mu neeneeri feŋo le ti. Ite meŋ lafita a la, ite le be i kaŋo jii la, i niŋ i la moolu ye i kaŋo jii moo la, ali ye moolu daani. Hakkiloo la diyaamu ɲiŋ maa la, fo moolu si lafii ali la, i ye karitoo dii ali la. A kana ke ɲoo forcer, a kana ke ɲoo ne. Political party o, opposition party, a bee mu moo, ka bee daani, ɲoo noŋo ye tu jee, aniŋ ɲoo ŋayibo, aniŋ ɲoo ka Gambia kiliŋ ne mu, ntolu le be jaŋ, niŋ karitoo feŋo bota a la, ntolu le be tu la jaŋ, mandaa wo mandaa, ntolu le be taa jaŋ, moolu ye sabari. I ye a miira muŋ ne ɲanta ke la political ɲaatonkoolu la loo dulaa ti, ka a je ko kayiroo ye sabati bankoo kaŋ, ka a je ko tenkuŋo ye sabati bankoo kaŋ, ka naa duŋ waatoo miŋ kono. Bayiri politikoo be ɲiŋ election o sako, ɲiŋ election o be ke la election le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee jikiriŋ ko itolu se gaɲee noo le. And wo le ye tension o siyandi. Muŋ ne ɲanta ke la ɲiŋ leader ɲaatonkoolu la loo dulaa ti? Aniŋ fanaŋ, Ba Kawusu, ŋa kumoolu fintita ɲiŋ waatoo kono, bayiri ɲiŋ waatoo kono président ye kacaa doo ke, kumoo doolu fota jee, moolu ko, haa, wo jaahaloo warata. Bayiri niŋ alifaalu miŋ be ɲaatonka ɲinoo la, wolu ka a fo ko, ntolu ŋa fureelu le wuri, ŋa safoolu ke daalu kono, aniŋ wo kuu siifaalu. A ye kooreelu hakkiloo dewundi domandiŋ. I ye a miira muŋ ne ɲanta ke la ɲaatonkoolu la loo dulaa ti? Amma wo la karoo la, ka mansakundaa niŋ adviser miŋ be mansa bala. Mansa wo mansa, kiilaa ko moolu ka tara i bala kendoolu, kaaribaloo ka tara i bala. Yaa niŋ moo maŋ ke comme nte niŋ ite, journalist ka diyaamu la. Ntolu si meŋ bee fo noo. I maŋ a kuu doo be, m be a fo la banta, n te a fo la radio to. Haa. Haa ko, ali la radio siratoo le be a la, niŋ i be diyaamu la jaŋ. Haa. Kuma doolu be jee, ali te soŋ na. N te soŋ na, haa. Comme hani ŋa a fo jaŋ, ŋa a daŋ directeur de. Comme bii niŋ i lafita waati moo moo dii la ne. I ye a je kumoo ko a be feŋ ke la. I si a fo imam, he, bii be kolondi ŋa a da, i be a kuntu la, i te soŋ na. Haa de. Moolu ye jalaw wo la. Parce que i la, bari niŋ n be a fo doroŋ, i la haaju te wo to. Yoo, niŋ moo keta mansa ti butuŋ, a fo kumoo ɲaŋ na kanta la le. I ye a maakoyi. Mansa be kuma wo kuma fo a ye kanta. Doo be jee a buka finti, doo be jee a ka finti. Kumoo bee buka fo, bee loo ye dii kuma bee fo maŋ diyaa a ye. Yoo, mansa maakoyilaalu ɲaŋ na mansa maakoyi la kumoo la le. A kana kuma fo meŋ be a toora, kuma doo sotota a buka fo. A tooroo le ka siyaa a nafaa, i ka kumoo jiibee le, a sotota a maŋ soto, aniŋ de, nte ka tooɲaa fo ɲiŋ soto, i ka a je a be nafaa ke la, fo a te nafaa ke la. Doo la kumoo hani a toorata a dantaŋ, bari doo la kumoo kuma baa le ti. I maŋ a je i ka a fo saŋ wo saŋ mansa ka daali siiɲaa kiliŋ ne la. Mansa ɲoolu la diyaamoo faŋo buka siyaa. Hani niŋ i mu daa siyaariŋo ti, i ate daamoo ti daa siyaariŋo, walla i keta moo wo moo ti, bari niŋ i dunta mansayaa wo la, i la diyaamoo ka contrôle. Sako niŋ i be diyaamu pour population o ye a moyi. I be mansa maakoyi la wo la le. Mansa faŋ contrôle wo la. Doolu be jee ka a safi le fo a bi naa meŋ fo la, a ye loŋ ko a bi naa meŋ fo la, i ye a kacaa ɲiŋ si fo noo, ɲiŋ te fo noo la, kuma muŋ ne n tiɲaa fooɲaa, kuma muŋ ne n tiɲaa, muŋ ne dedaa i fooɲaa. Wo m banta i ye a fo daameŋ to, wo m banta i ye a fo waatoo meŋ na. Woto, wo ye a tinna bii mansa, niŋ i ye a je moolu ko, a sunkanta le. Niŋ i ye a je moolu ko hakkiloo bolanta kuu wo kuu la doroŋ, ko problème le maata. Mansa kumata. Aniŋ m be kuma doo fo moolu ye, i ye a loŋ mansa ka ɲiniŋ dibi baa le kono. Kuwo doo dibita, dulaa doo dibita, kuriyaa nte de. Feere doo le ali ye a ke, kuriyaa nte. Yoo, mansa ka ɲiniŋ dibi baa le kono, kuu jamaa le kono. Yoo, aniŋ kuu doo fanaŋ be jee, niŋ ali be diyaariŋ, niŋ ali ye wo ke, hani niŋ ali kuyaata, ali maŋ ɲaŋ na yoo fula. Wo mu muŋ, i ka a fo ɲaadii le, wo mu muŋ mankutu le ti. Yoo, kuwo doo be jee moolu ka, i maŋ hani sariyaŋo to, niŋ moo niŋ a la musoo talaata, i kana diyaamu, bula musoo kana bee saata, meŋ ye a bula kana saata. Parce que ali ye ɲoo je baake le, ali kana ɲoo saata. Yoo, i niŋ moo keta diyaata, ali ka kuwo meŋ ke, hani niŋ ali kuyaata, ali kana. I ye a loŋ i be diyaa, mansa comme affaire président kumoo meŋ fo de, n taata mooroolu yaa. Mooroo bee kaŋ faata, bari i ye a deesoo ke le meŋ ti, mooroolu ka kodi jamaalu fo moolu ma, mooroolu ka feŋ fo a buka ke. Anduŋ mooroo ko n ɲe le ko, ali naata meŋ na kuwo la jaŋ, Daabo a te soroŋ na, niŋ a soronta n ŋa ɲiŋ ke. A fele a soronta. A ye n caaji kodoo la fo n pasita, n ko kodoo, tubaabudunkoolu ye n ko le, i ko n ŋa kodoo. Jee la karoo a si mooroolu dimi i bee, anduŋ i be ka la kulloo laaɲaaroo. A ye ntolu bee jaahali, bayiri tooɲaa tooɲaa, mooroolu n ka taa itolu le yaa duwaa ɲinoo la. Bayiri niŋ mooroo ko i ye ko ɲiŋ ɲanta ke la, président wala kacaa ye miŋ tandi wo loŋ ko, wo kuwolu maŋ ke. Woto fo i ye a miira wo be a tinna moolu ye hakili fula soto mooriyaa to baŋ fo? Yoo, jee to, a doo la mooriyaa to, moolu dalita a la le, i ye i la duwaa jaaboo je, sako ɲiŋ karte fayi tambilaa. Kuwo meŋ sumanta bankoo la, bee ko niŋ i ye a je keloo maŋ ke, kuwo la kuuta a sumaata, moolu la duwaa. Duwaa, haa. Woto duwaa la kuwo ɲiŋ sumandi, moolu sonta siriŋ kuwo la, moolu kuwo la le. Yoo, itolu fanaŋ la kaɲoo moolu la duwaa. Aniŋ Daabo meŋ na kumoo fo, i taata meŋ na kuwo la, mooroo la kuwo keta le de. I ye a loŋ duwaa jaaboo konoo ka faŋ ne fo ka a meŋ fo a teŋ de. Anduŋ i ɲaŋ na a soroŋ na sanji 3, wo bayita. Then a si siyaa noo sanji jamaa ti, bari i ye a ka moolu soroŋ sanji 20, sanji 40. I ye ɲiŋ caaje teŋ ka a ke sanji 3 to faŋ mu duwaa jaaboo ti ka a bandi wo la. Bari wo koolaa fanaŋ a maŋ naa sanji 3 sii jee, a maŋ faa jee, a toora doroŋ maŋ ke. Woto hani bii mooroo la duwaa jaabita le. Yoo, woto mooroo duwaa be jaabiriŋ ne doroŋ. Kuma doo si fo, bari bee ye a moyi, a niŋ a fooɲaa, aniŋ mennu be président bala, i ka a maakoyi kumoolu to, meŋ be a toora la niŋ a fota. Ba Kawusu, i ye a miira fo mansayaa ɲinoo, a ɲinita, a jarita ɲiŋ bee la baŋ? Bayiri mansayaa ɲinoo, a kamta ɲiŋ bee taata naata, a bee mansayaa ɲini loŋ, waraŋ kuu doolu fo. Diinoo ye muŋ ne fo, ka kuwo siifaa miŋ be ko teŋ, ka wo ke, ka a fo ko i be mansayaa ɲini la, waraŋ i be kuu doo ɲini la faŋ, diinoo ye muŋ ne fo wo to? Tooɲaa mooriyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira Ala faŋo ko ŋa duwaalu ɲini kodi. Bari comme kuwo doolu bi jee ka, i ye a miira diinoo ye muŋ ne fo wo to? I ye a loŋ diinoo mu fula ti, misilimeyaa diinoo be jee, diina doo be jee meŋ te misilimeyaa ti. Yoo, mansayaa be aadoo kono, a be misilimeyaa kono, a be sii doolu bee la fonkoo kono. Yoo, sooninkeewolu la mansayaa ɲiniɲaa be jee le, kaafiroolu taa ɲiniɲaa be jee, misilimoolu taa ɲiniɲaa be jee. A bee denta duwaa la, i la duwaaɲaa fatata. Nuŋ to mansa foloolu fembaalu maŋ ke misilime ti. Siloolu bee la i ka i la mansayaalu ɲini meŋ na, jalaŋ siloolu la, aniŋ duwaalu, aniŋ keeɲaalu la. Misilimeyaa naata, i maŋ a je ɲancoo fula, wala Janke Waalo, wala Kaabu ɲancoo. Biriŋ i be a ke la mansa ti, i ko i ye a samba jalaŋ beroo to, i ye a kuu jalaŋ bere saba to. Jalaŋo ko ɲiŋ si ɲiŋ bankoo mara noo. Bari ɲancoo doo be jee, Ŋansumaane Maane, Ŋansumaane Seeje ɲeŋ. Biriŋ wo lafita mansayaa la, wo taa mu misilimoo ti, wo misilimoo ti. Tubaaboo ka meŋ la ite ke la mansa, n te a ke la de. A ko ŋa i taamoo, i maŋ Ala taamoo, a taata Sirifu Siidi la, a taata Sirifoo la yaa. I maŋ a je ɲiŋ doo maŋ taa jalaŋo to, ɲiŋ doo taata Sirifoo la yaa. Sirifoo la, a la duwaalu niŋ a la hijaaboolu niŋ a la feŋo faa. A ko a ye ko i be ke la mansa ti, hani a be daŋ na kari 9 la. Yoo, woto saayiŋ, niŋ saayiŋ teŋ, ɲiŋ doolu niŋ misilimeyaa la benta. I si taa misilime mooroolu yaa, aniŋ misilimeyaa la siloo la, meŋ be mansayaalu sii la i ma, parce que ite misilimoo ti, a jarita ɲaa wo ɲaa, bari ite be duwaa jaabi kuwo to, Jaliba ko, mooriyaa daa mu duwaa jaaboo ti. Misilimoo si duwee noo Kuraanoo karaŋo doroŋ na kuloo doroŋ, Yaasin na baŋ Kuraanoo kuloo la, m be a loo duwaa doroŋ, i ye ke noo mansa ti, i maŋ futa jalaŋo ma, Ala maŋ taa mooriyaa la, mooriyaa meŋ jawuyaata. Woto bari i mu misilimoolu le ti, i be misilimoolu le mara la, i be mansayaa ɲini na, bee taa mooriyaa betoo la. Comme Bunje ye a fo, a ka ate maŋ a fo mooroo maŋ soto de, mooroolu mu fula le ti. Doolu be jalaŋ siloolu la, doolu be tawhiidoo, Kuraanoo la siloo la. I ye taa Kuraanoo mooroolu yaa, i ye duwaa, i si i natoo soto, i maŋ bula jalaŋ kono, i maŋ bula tookuyaa kono. So, kacaa naata daamiŋ wo loŋ mooriyaa la kuwo to. Bayiri bii ŋa problemoo faŋo miŋ be keriŋ, janniŋ n ka taa wo to faŋ, n lafita a fo la, muŋ ne ɲanta ke la imaamoolu la loodulaa ti ɲiŋ kono, bayiri i ye a fo ko nendiroolu niŋ kuwolu, bari niŋ a ye a tara n ka imaamoolu minnu ye a loŋ ko ntolu ka ɲaa be looriŋ wolu kaŋ, bayiri bii, niŋ doo maŋ lafi Ba Kawusu la, wo lafita Imaam Fati la. Niŋ doo maŋ lafi Imaam Fati la, wo lafita Imaamu Lamin Ture la. Bari niŋ n ka a je ko imaamoolu dammaa faŋolu teema, a taata fo a futata daamiŋ nendiroo ka ke wo to. Ba Kawusu, woto ntolu ɲanta jumaa le juubee la saayiŋ? Yoo, janniŋ ka wo la, kuu fula le be keriŋ. I ye a loŋ Bunke nene a fo a la diyaamu to ko, niŋ i ye karannaa fula tara ɲoo sonko la, a fo i ye muŋ duniyaa kuu la, ali ka ɲoo saba muŋ duniyaa kuu la, bari diinoo la kuwo de. Yoo, bii kuu fula be ɲoo saboo de, palaasoo niŋ diinoo. Palaasoo niŋ diinoo. Haa, diina kutaalu naata, diinoo sila kutaa, bari diinoo i ka a moyi ko, n na diinoo be tala silafara taŋ jamaa la. Kirisiyaanoolu silafara 70 niŋ feŋ, Alyahuudoolu fanaa Juusoolu, misilimoolu fanaa be wo sii la. I maŋ minnu naata ko niŋ diinoo la bulu doo le naata, i ka a fo a ye sunnoo. I lafita wo sunnoo le londi la bankoo kaŋ. I ye diina doo le tara jee bulu kotoo, i ka a fo suufiyoolu. Saayiŋ i ko i lafita wo suufiyoolu le kele la. Saayiŋ saayiŋ i maŋ jooraŋ soto niŋ i si i kele meŋ na, i la siyaa maŋ a sii, saayiŋ woto m be i kele la mansa la, walla m be i kele la neŋolu la foloo, bari keloo ka foloo sonkoo le la. Wo a na mooroo ɲaana faŋ jaŋ moo fula te ɲoo la de, sila fula le be ɲoo la. Sila fula. Haa, a maŋ ke moo fula. Muŋ ne wo sila fuloo la fatanfansoo ti? Yoo, sila kutoo meŋ naata, i ye i toolaa sunni la baŋ, walla Wahabi la baŋ, walla Salafiyo la baŋ. Wo sila kutoolu naata ko moolu la sila kotoolu maŋ koreki. I ye ɲiŋ bee tombiŋ tombi wo to moolu la salindi ɲaalu, wo le ye jamoo siyaandi bankoo kaŋ. Parce que a maŋ lafi sali la imam kotoo kooma, tombi wo le Kuraanoo karaŋ ɲaa, ate maŋ lafi wo la, a ye a fansuŋ jamoo loo. A maŋ lafi sali la imam kotoo kooma, baawo imam kotoo niŋ siŋ bota siŋ na kara, ɲiŋ mu dindiŋo ti, hani a maŋ musoo ɲini foloo, walla sanji 20 dindiŋo, sanji 10, sanji 15 keebaa baaɲaa to. Niŋ ɲiŋ bota imaamuyaa la, janniŋ doo bi naa, foroŋo be futa la nte ma. Wo be tayimoo le taa la, nte lafita meŋ bee fo la, n te a fo noo la imam keebaalu be n ɲaato, wolu be taa fo la, wo saabu la, n batu ŋa fansuŋ jamoo loo, n si n fansuŋ kutuboo ke noo, ŋa n fansuŋ kafoo loo, n si n fansuŋ fenkoo ke noo. Wo le saayiŋ saayiŋ bee be ɲiŋ ŋa kuŋ, ŋa kuŋ. Wo le ɲoo saboo ti, diina kuto, diina kuwolu le be ɲoo la, a maŋ ke moo fula be ɲoo la. Saayiŋ niŋ ite be diinoo la kote doo la, i ko, aniŋ i ko, n be tu la jaŋ, ɲiŋ doo be kura, ko ali be bo la jaŋ, wo le ka naa i ka moo fula kaŋo moyi, bari niŋ wo nte diina fula le be ɲoo la. Diina fula le be ɲoo la. So, fo naafulu kuwo le be a kuu fanaŋ kooma baŋ, fo danka doo londoo la karoo la ɲoo saboo ɲiŋ mu wo le ti? Naafuloo be jee, palaasoo be jee, parce que tombi diina kuratiyo, niŋ n maŋ keloo ke, meŋ be n sponsor la, a te n kele la. I be a je niŋ kuma n be suufiyolu le kele kaŋ Afrika jaŋ. Saayiŋ mobile niŋ feŋo bee be, maabakaŋo be keeriŋ. N be suufiyolu le kele kaŋ. Suufiyo doo be jee, a ye n toora baake le. Niŋ wo ke saayiŋ meŋ be ite sponsor kaŋ, a be kodoo dii la i la, bari maakaŋo be siyaariŋ. Yoo, kodoo fanaŋ daa si tara noo jee le, kaŋo daa be jee, kodoo daa be jee. Saayiŋ bee lafita, bari saayiŋ saayiŋ moo doo te moo busaŋ noo la. N be luwaa koto, démocratique koto. Bee lafita mansa ye ite faasaa, ite ye semboo soto ɲiŋ doo ti, ɲiŋ doo lafita mansa ye i faasaa, i ye semboo soto ɲiŋ doo ti. Mansa maŋ naa diinoo la kuwo faham baake ko atolu wo piwuta. Wo maa la a be meŋ faasaa, a ye i kanu, a ye ɲiŋ kanu, a lafita la, ɲiŋ lafita. Niŋ ɲiŋ doo siita, a te ɲiŋ na diimaa fo la, ɲiŋ doo te ɲiŋ na diimaa, wo le ye mansa piwundi. I ye a je, a bi naa baŋ na, a keta bankoolu bee to, jaŋ ne la tooɲoo siita. A keta Mali ɲolu to, i dunta ɲolu, wolu taalu, i ye a bankoo doolu ke la Makka to, bari keloolu le. A keta Konakiri ɲolu to, a keta, i ye a nuŋ to Senegal fanaŋ, hani le tarika baalu. Muritoolu be kunna, i te kunna, Tijaani walla meŋ ye wo muluŋ. Wo tumoo Jiki Jakata walla Bire la ebaadoolu naata. Bari a naata naa tenkuŋ, niŋ a meeta, imma dulaa doo to fitinoo le ka a baŋ, dulaa doo to a ka a faŋ baŋ, dulaa doo mansa la diyaamu ɲaa i teema, i ye be, niŋ i maŋ ke kiliŋ ti, i ye ke fula ti, moo wo moo ye tara i la siloo kaŋ, démocratie kaŋ, kayiroo kono, i kana doo maa. Bii ite m be suulariŋ walla, bari ite ke suufiyolu niŋ sunniyolu te ke noo la kiliŋ ti. Ɲolu te i la sunniyaa bula la, ɲolu te i la suufiyaa bula la. Bari saayiŋ ali ke sunniyo ti, suuloo faŋo be walla. I lafita moo wo moo ka, i kana moo doo neŋ, i kana i tana neŋ. Suufiyo fanaŋ, i kana i joo ɲiŋ to, niŋ a ye i neŋ, saayiŋ i si a je ali si baluu kayiroo kono. Moo wo moo i tara i la siloo kaŋ. Imam, bari saayiŋ ŋa ɲoo neŋo je jee. Imaamolu dammaa teema. Bayiri ntolu niŋ ntolu ŋa ɲoo neŋ, atolu le be ɲanta diyaamu la. Silaŋ niŋ atolu ka, atolu ye ɲoo neŋ silaŋ, jumaa le ɲanta diyaamu la? Yoo, saayiŋ, ali fanaŋ si diyaamu. Baa niŋ moo, baa niŋ faalu. Yoo, i be a siina. Niŋ baa niŋ siina, baa niŋ faalu ko yaa, diŋo si diyaamu. Saayiŋ diŋo fanaŋ si diyaamu ali faalu ye. Saayiŋ ntolu, atolu le ɲanta doo la, ali fanaŋ ye diyaamu n ye. Mansa ye diyaamu i ye teŋ. Ɲiŋ diyaamu feemaa le be a baŋ na. Ite faŋo si sindi ɲoo, bari, hani bari, i ye a miira silaŋ. Kura fula miŋ ti bara kiliŋ. Hani bari imam, nte faŋo ko nte silaŋ, nte bayiri imam Fati mu nte teeri le ti. Baa Kawusu mu n teeri ti. Ŋa a miira nte faŋo ɲanta wo siloo taa la le silaŋ. Ka n na imam fuloolu bee, kaatu ka i sindi platform kiliŋo to. Kaatu ɲiŋ be diyaa la baake. A be diyaa la, a be ke la kuu ti. Gambiyanoo, niŋ ko luŋo miŋ na, ŋa imam Fati la nataaloo post Facebook. I ka moolu je miŋ be comment le, mashallah. Politicien buka wo soto. Niŋ i ye Baa Kawusu ke jee, politicien buka wo soto. Atolu doroŋ ne ka wo soto, moolu ye ali kanu ɲaameŋ. Hani ɲiŋ waatoo kono, survey ke, keseŋ keseŋ diroo ke, i ye a fo ko imaamoolu aniŋ diina ɲaatonkoolu, Gambiyanoolu laata atolu le la moo bee ti. I laata atolu le la politicienoo, i laata atolu le la traditional leaders olu. Wo to, atolu le ɲanta ke la ɲaatonkoolu. I maŋ a miira ko bii atolu la kambeŋo, wo le be bankoo samba la ɲaato? Sako n ka duŋ politikoo kono, kuwolu be maneeriŋ. Niŋ Baa Kawusu diyaamuta jaŋ, Imam Fati diyaamuta jaŋ, Mamadou Lamin Touré diyaamuta jaŋ, kuwolu be baŋ na. I ye a miira wo si soto noo le baŋ? Haa, wo, saayiŋ suuloo be wo le to. Suuloo be wo le to. Wo si ke noo ɲaa kayiroo to. Haa. Wo le koomankoolu la daha ti, ɲaatonkoolu la daha, taaliboolu faŋo la daha moo ti. I ye a miira saayiŋ niŋ Baa Kawusu, i ye a nte mu karandirilaa baa le ti. N mu bo moori baa fanaŋ ti. Moori baa. Yoo, luŋ wo luŋ n ka karandiroo meŋ ke, tombi doo, i karammoo doo a maŋ a ɲaa soto. I ye a niŋ i be, karammoolu be diyaariŋ. I ye a je ɲiŋ na taalibo, i ye a saayiŋ saayiŋ n te misaali fee, kono Imam Fati. Niŋ bii jumaa n na kutuba, a maŋ a la taalibe doo la. A si malu. Walla a si a fo ko, kori niŋ ŋa Baa Kawusu lamoyi, Fati ye n tara a lamoyi, a kana taa fo n ka a jawo lamoyi, walla. I ye taaliboo piiwundi. I ye a piiwundi. Deŋ niŋ a siita i la kutuboo to, nte la, a ye ke kutubu fula la, londi fula la ɲoo kaŋ. N ka karandiroo meŋ ke, niŋ taaliboo maŋ sila, niŋ a ko a be lamoyi la. Saayiŋ a ye wo le ite la kalandiroo, i ye taaliboo kaɲeeta. M bee la taaliboolu faŋo la kaɲoo mu wo le ti. Haa. Bee be a kaŋ Sira Abdoulaye Fatiya le. Wo be diyaa la a la taaliboo, i si n kanu. Haa. Bari i bota Guinée-Bissau, i faaɲolu ye n kanu. I bota daato, wolu ye n kanu, n ka taa i faaɲolu yaa. I si n kanu, bari niŋ i ye n je, niŋ n na karamoo maŋ diyaa i fee, i te kiiti la n kaŋ. Ntolu bee faŋo la yiriwaa mu wo le ti. Haa. Moo wo moo ka Bakau sa, a be Abdoulaye Fati kaŋ. Wo mu a la yiriwaa le ti, moo jamaa ka Bakau support de. Haa. Bari tombi doo ye Bakau support, Abdoulaye a maŋ lafi wo la. Bari niŋ Abdoulaye niŋ Bakau si beŋ, Bakau si kanuntoo si Abdoulaye kanu, Abdoulaye kanuntoo si, yaa, wo le ye n lafaa. Haa. Wo le ye Imam Fati fanaa lafaa. Wo le ye Kebu lafaa, wo le ye Umar Faba Jire lafaa. Wo ye a tinna m bee soŋ, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa koomankoolu dahandi, ŋa mansakundaa dahandi, ŋa bankoo dahandi. Wo le mu m bee la intérêt ti. Haa. Wo le be diyaa la Ala, be diyaa la Kiilaa, wo be, saayiŋ, moo wo moo be meŋ na, yaa, nte la n dendi ka baŋ, niŋ i ko ŋa wo fanaa, yaa, wo te i la haaju ti. Ŋa diyaa doroŋ, i be n na dendi ka sika, i te a sika la. Haa. Wo te i la haaju ti. Haa. Parce que a te kuruntu la ite kaŋ, ite te a sika la. Bakawusu, ŋa a miira. Yoo, saayiŋ, wolu maŋ ke kuu important ti. Haa. Hani a la tasaloo, bay fala ba, yaa, i te i lipa la, i te kosi. Haa. Saayiŋ, i tu n nooma doroŋ, wo maŋ ke i la business ti. Bakawusu, moo ka sila wo le ko Baye Fallolu niŋ Doko Kuntoolu be Bakawusu nooma. Bakawusu fanaŋ. Bakawusu, i ye a loŋ. Bayiri hani ɲiŋ problemoo miŋ be keriŋ, nte faŋo ko, n na imam de, ate ko a ye November 11, November 11, a ye wo luŋo miŋ faŋo tomo number 1. Bari number 2, Bakawusu ko kunuŋ, Bakawusu ka kumoo miŋ fo nuŋ Imam Fati ye, wolu le faŋo doo kandita i si ɲiŋ seedi ye miŋ fo Bakawusu ye. Bakawusu loota doroŋ a ko niŋ seedi maŋ baŋ, November 11 daa be laa la. Bakawusu, wo muŋ ne, puru muŋ ne ye a tinna wo? Yoo, saayiŋ, i ye a loŋ niŋ i ko i ka a fo le, kaatu fanaa be a fo la, a te baŋ na. A te baŋ na de. Haa. Wo la saayiŋ, seedi ye a baŋ, Fati ye a baŋ, Bakawusu ye a baŋ, bee ye a baŋ. Niŋ n maŋ wakiyo fo ka a fo kunuŋ, niŋ n maŋ jurujoo baŋ, a te baŋ na de. Haa. I ye a loŋ doo le mu, a diŋo ye a buutee. Haa. Biriŋ a diŋo ye a buutee, diyaamu la diŋo, i ka a ko i ye i faa buutee, taa boloo saayiŋ. A ye kuroo saŋ naŋ, ka a juloo beŋ. Haa. Faa fanaa la kuroo bondi. Biriŋ i ye ɲiŋ doo taa fo a ko saayiŋ, a ko ate nene a faa buutee le. Saayiŋ a fele ate diŋo ye a buutee. Woto juloo be joo kaŋ. Niŋ a maŋ daŋ, ɲiŋ fanaa diŋo be a buutee la le. Haa. Woto saayiŋ, a ko ate fanaa be, saayiŋ, a ko a be moolu daŋ na, i ye duwaa ke puru a ye daŋ. A ye daŋ. Haa. Haa. Niŋ ite ko a ye n karamoo neŋ. Haa. N fanaa be a karamoo neŋ. A fanaa niŋ a la taaboo ko bee neŋ. Ali ye wo fo de, saayiŋ a te baŋ. Wo te baŋ. Biriŋ Kiilaa naata, a taa konnanteyaa baa le be Araboo to, a ko ŋa ɲina kunuŋ na. Haa, niŋ ali maŋ ɲina kunuŋ na, ali ko ŋa juloolu baŋ, juloo kolaŋ na. Ite be doo meŋ joo ke la, julu doo le dunta. Yoo, i be ite joo la meŋ na, woto saayiŋ m bee la intérêt mu meŋ ti, ŋa a daŋ. Bari ka a fo kaari kaŋ, i ye a loŋ, imam, niŋ i ko Bakawusu imam, niŋ i ye a fanaŋ ɲininkaa, a ka a fo imaamu le nendiroo foloo jaŋ. I ye a loŋ a fo noo fumba 11, 11, 11. I ye a jama waatoo. Imaamoo be i la jaamoo to, a ka bankoo neŋ, a ka moolu neŋ, a ka moolu kumandi i too la, bari ɲiŋ a be neŋ, a be Bakawusu neŋ, a be bandiŋo daa ɲolu neŋ. I ye a tili nendiroo foloo. Niŋ i ko saayiŋ Bakawusu number 2 ti. Saayiŋ niŋ i ko seedi ye ke number 3 ti. Saayiŋ jumaa duŋ a ke number 4 ti. Niimaroo be taa ne. A be taa la, saayiŋ ŋa a close. Ŋa a close. Number 2 to. Ŋa a close. Haa. Bakawusu wo la kampoo to, nendiroo te bo la woto koteke. Aniŋ wo banta le. Wo banta le. Saayiŋ bii faŋ ŋa a fo kuruboo. Saayiŋ niŋ Imam Fati le mu président fo de nendiroo. Haa. Former président. Bakawusu mu saayiŋ président. Nte fanaa, ite mu vice président ti. Saayiŋ mandaa le ye baŋ doroŋ. A ye baŋ. Bari niŋ i ko doroŋ ko naa ne, i ye a neŋ, ɲiŋ doo ko naa ne, woto hani bii. N te a baŋ na. N te a baŋ na. Haa, n kana kunta ki wo la. Haa. Haa, i ye moolu neŋ, i ko bee neŋ ne, i ko kana neŋ. Aniŋ niŋ i ye a kunta, wo meŋ ye moolu neŋ, doo fanaa, wo fanaa folota moo neŋ wo la. Saayiŋ moolu neŋ, i ye moo bee pasi le. Haa. A ye moo bee barama le. Saayiŋ ŋa sabari wo la doroŋ, bee fo ye moo neŋ. Haa. I si la kawandoo ke ne, i maŋ moo neŋ. I maŋ moo neŋ. Yoo, saayiŋ ŋa wo tu jee doroŋ. Haa. Bee tere la kayira la, ŋa haaɲi ɲoo la, n na jamaa ye haaɲi ɲoo ɲaa, i si soŋ Bakawusu ma, i soŋ Abulayi, a munta ko annabiyo moolu. Annabilaahi Isa, Musa, Nuhu, Ibrahima. Ŋa soŋ i bee la, soŋo maŋ toora. Haa. Haa. Ŋa soŋ i bee la. Woto taa mooroolu fanaa. Haa. I sonta Sintubaa la, i sonta Amadu Tijaan, i sonta ɲiŋ na, i sonta ɲiŋ na. Sirifoolu la, Jaakankoolu, mooroo bee, a te i toora la. A te i toora. I ye Baka support, i ye Ablaye Fati support, i ye Ture support, i ye ɲiŋ support, a te i toora la. Woto ŋa soŋ i bee la, ŋa moolu dahandi. Yaa, niŋ i ko Bakawusu, saayiŋ niŋ nte ko m bota, woto saayiŋ problème ye baŋ. Problème. Haa, kana, niŋ Bakawusu ko problème banta, a ye baŋ. Haa. Bakawusu, moolu ye miŋ fo fanaŋ, i ko Bakawusu la kawandoolu. Tooɲaa, tooɲaa, ŋa a miira faŋ wo keta kuu ti miŋ ye a tinna i la lafoo wo ye a warandi. Moolu ko Bakawusu buka moo kaari. Bakawusu la kawandoo buka moo kaari. Moo maŋ alifaayaa fo Bakawusu la kawandoo ye jenke ite ye. I maŋ moobaayaa fo Bakawusu ye jenke i ye. I maŋ a miira ko doo bi jee fanaŋ. Bayiri doolu ko, kuwo doo bi jee, niŋ miŋ be fitinoo naati la, n se jenke wo ye. I maŋ a miira fanaŋ ko doo bi jee kawandoo keeɲaa fanaŋ, moolu ka i faŋo je wo kono fo a si a tinna noo a ka ɲiŋ problemoo doolu naati fo? Yoo, wo la karoo la, i ye a loŋ, misilimeyaa meeta baake, sanji 1443 ɲinaŋ. A la kuwo bee be laariŋ. Kuraanoo be kammaloo la, hadiisoo be laariŋ, kitaaboo be laariŋ la. Meŋ sonta misilimaa la, i sonta a noo bee la le, meŋ balanta, i balanta a noo bee, kaafiroo. Saayiŋ biriŋ mu misilimoo ti, saayiŋ kawandi landiŋo. Fo niŋ a fooɲaa ye barama de, bari kawandi landiŋo maŋ ɲaŋ na misilimoo toora la. Ali daa yika betoo ke, ali kana daa yika jawoo. Wo maŋ ɲaŋ na misilimoo, wo fo maŋ ɲaŋ na misilimoo toora la. Yoo, saayiŋ, hani wo tumoo m be i bulu, Yaya Jammeh, Yakuba Badjie, meŋ be kasoo la teŋ. A ko Yaya Jammeh, Ba Kawusu, wonde sa, a ko Ba Kawusu, ate kawandoo wulindi le kamma, ate a jenkendi le. Nte ate naa mooyaa kuyaa, tiɲaa. Ko niŋ a kawandoo wulindi teŋ teŋ saayiŋ de, niŋ a ye faa tumaa, nte a fo la, m be busa kele la. I ka a fo ɲiŋ te ŋa. Saayiŋ, kawandoo mu kuu baa le ti. Ala la diinoo le, saayiŋ ite mu kiliŋ ne ti. Haa. Tooɲaa. Yaa, niŋ sakaaroo be siloo kaŋ de, moo kiliŋ be a ɲaato. Ate soŋ na a buloo faa, moo bee fenke de. Haa, kawandoo mu kuu baa le ti. Diinoo mu Ala la feŋ baa le ti. Kuraanoo mu Ala la feŋ baa le ti. Malaayikoo naata meŋ jindi. Saayiŋ, i ye wo wulindi doo, i ye a loŋ, ɲiŋ ko m be a fo la, ɲiŋ musoo a kanda wo ma, m batu ŋa jenke taa, a kanda ke de. A te taa noo. Wo doo walla ŋa bireki, bireki saŋo doo, i be accident na le. Baa Ala le ye i bula, i be a ke Ala le, wo be korosi kaŋ. Yoo, saayiŋ itelu be niŋ motoo sakaaroo wulita, itelu be siloo bula la. Haa, bari niŋ a loota siloo kaŋ, i ko, i ye a loŋ na naafulotiyo ma. Mansa fanaŋ, a ɲaŋ na jenke la. Keebaa, a ɲaŋ na jenke la. Ate sa, kawandoo be ke la feŋ jenkeriŋo le ti. A ye a tinna wo le la doolu ko Ba Kawusu mu politicianolu ti de. Kaatu i ko ite, Ba Kawusu, presidentolu bi jaŋ ne, bari oppositionolu fanaŋ bi jaŋ ne. Haa. Muŋ na Ba Kawusu buka wolu maa, Ba Kawusu ka tara mansa doroŋ ne maa la. Fo Ba Kawusu mu politicianolu fanaŋ. Aniŋ, i ye a loŋ mansayaa. Mansa mu didaarilaa baa de, niŋ mansa dammaa beteyaata doroŋ, bankoo bee beteyaata. I maŋ a kiilaa bee a kaleetoo kii, ate ka a ke kaseetoolu. President, niŋ ite sonta i la bankoo bee senta. Niŋ ite balanta i ka moolu le balandi. Wo naata kiŋo bi de, Amadu Hambali ko, niŋ duwaa jaabi kiliŋ be ate bulu, a be a dii la mansa le la. Anduŋ niŋ mansa la beteyaata, a be moo bee beteyaa la. Yaa, niŋ duwaa be m bulu, n si a dii mansa la. Niŋ yaamari kumoo be meŋ be moo de, m be a dii la mansa la le. A maŋ taa yaamari mansa ye ke teŋ, a si moo bee nafaa, niŋ a maŋ ke teŋ, a be moo bee toora la le. Yoo, wo maŋ ke komi a be maa kaŋ. I ye a loŋ i ye doo yaamari, advice, aniŋ i ye a maa, i maŋ kiliŋ. Haa, ka i kumandi teŋ, ka i neŋ, ka i ŋayi, nte wo ke la. Yoo, bari kana ke, i ye a wo tuma misaali, niŋ i ko a daata Yaya Jammeh la. Yoo, wo tuma n na aadaa nte n na diina de. Musoo niŋ keo le taa ɲoo bono. I ye a loŋ n na diina de. Hani. Yoo, i ye a je niŋ moo faa a be tenteŋ. Muŋ na a maŋ loo. A loota haa. Yoo, ka kondomoo samba tele to ka a kankulaa jee, n na diina nte n na mooyaa horomoo siyaata de. Wo niŋ moo faa a be tenteŋ, bari muŋ na a maŋ loo. A loota. Yoo, wo siifaa jamaa, yoo, maŋ ke ko, i ye a ke jee. Bari bii wo kuwo, a foloo a maŋ tenteŋ. Haa. Bari niŋ i ko aniŋ i ye a loŋ ɲiŋ be jee, niŋ a fo a be, a maŋ ko, m be mansa mara. Niŋ wo bata jee, mansa doo naata, i ko moo, a ko, yoo, ko be a dati la nte la. I ye a meŋ be a dati Yaya la, niŋ i ko be a dati Adama la, a te soŋ na. A te soŋ na. Yoo, Ba Kawusu meŋ ye a dati, ɲiŋ dali doo, biriŋ Yaya Jammeh, ɲiŋ ka ke ke. Woto a ka munta ko tooɲaa, Ba Kawusu wo maŋ. Hani Adama bata jee, niŋ doo bata, niŋ doo si doo bata. Haa. I be a fo la Yaya Ba Kawusu de. Yaya Ba Kawusu de. A be sila kiliŋo. Ba Kawusu buka kaari moo. Haa, wo be a ma. Bari bii niŋ meŋ ko be a dati Adama ka fo, Adama la sooneyaa. I ko be a tara dati, agency dati Adama la. Walla i la tooɲaa fo. A la moolu, i duutu soŋ na ɲoo to, i te soŋ noo la. Yaya Jammeh bari jaŋ ne, i maŋ a fo, i ko be wo fo la Adama ye. Haa. I te soŋ. I te soŋ. Bari niŋ Ba Kawusu ye a maa, Adama faŋo, ɲiŋ dalita ɲiŋ ne, duu saanoo bee, i bee be a fo la Ba Kawusu. Dalita ɲiŋ. Ŋa ɲiŋ tu teŋ. Ŋa a tu teŋ. Nte wo, ali nte tu teŋ. Ali nte tu teŋ. I ye a je m maabaliyaa be ka i toora, m maŋ ke i toora. Woto kana m maa, niŋ n te ite maa. Muŋ na a tinna i maa ka moolu toora? I maa. I ye a loŋ supporter siyaa, i ye wo fo ɲaama. Haa. Yoo, i ye a loŋ supporter siyaa. Haa. Yoo, wo fanaŋ ka, i ko wo fanaŋ je moo la positionoo. I ye a loŋ positionoo la, kana a maŋ ke, niŋ i ye Ba Kawusu moo maa je, a ko dindiŋo walla kiliŋ, walla fuwaaraa, niŋ i ka positionoo le jiibee. Maanaa, i ye a je tonbi bii, kontoo meŋ be jiibee, wo siyaata moo wo moo naata jaŋ. Haa. Yoo, woto positionoo la, haa, wo mu Ala la landiɲaa, a si positionoo dii Ba Kawusu la, a si doo la, wo tuma bunjee, niŋ bunjee be keriŋ, ate la kaŋo la loota. Komi positionoo le mu. Haa. Haa. Ba Kawusu moori baa. Feŋ, niŋ i ye a buuɲaa, moolu bee ka i buuɲaa, niŋ i ye a maa, moolu bee, saayiŋ i fanaŋ keeɲaa ka, i ye a ke sanawo ti. I ye a ke sanawo ti. Niŋ i ko président, bii Ba Kawusu, i ka ɲiŋ be teŋ ne, biriŋ Yaya Jammeh, ɲiŋ wala ŋa tu teŋ. Ali ŋa a tu teŋ. Wo le ka i dahandi. Wo le ka i dahandi. Haa, bari niŋ i ko be a maa la. Haa. I maa la a la kana siyaa, hani ite doolu je la faŋ, bari moolu baa le. Ba Kawusu, fanaŋ n lafita ŋa miŋ kacaa, bayiri ɲiŋ kuwo be keriŋ, a keta moolu ye jaahaloo ti. Bayiri moolu ye Ba Kawusu kanu, a jaahaloo warata. Kabiriŋ i naata naŋ, nte faŋo ye a buka man le, bayiri nte faŋo jaahaleta kabiriŋ ŋa a moyi i ko i ye Ba Kawusu arrest. N ko woto i ye a maŋ bee ti dala police station to baŋ. Kaatu niŋ i ye Ba Kawusu arrest wo de, a be ke la moolu ye hakkili janjaŋo ti. Wo niŋ bii teema, kabiriŋ i tara police station to, i niŋ policeolu la kacaa keta ɲaadii? Yoo, wo la karoo la, baayi biriŋ kumoo fota, bankoo bee le suulata a kuwo la. Haa. Ndu bee lafita a kuwo ye baŋ. Kuwo kana ko, mansa kundaa naata tariyaa, a la dookuwo ke jee juuna. A na biriŋ naata ke kontoŋ. Haa. Aniŋ ka n na kumoo reportoo fo, ŋa meŋ fo messageolu to. A niŋ a fota kuwolu mennu kaŋ. Yoo, ntolu faŋ biriŋ n naata n be jee, janniŋ n bi taa. I ko message jamaa le be jaŋ, moolu be n kumandi, i ko ali Ba Kawusu arrest le, ali ye a charge, ali ye ɲiŋ ke. I ko n duŋ maŋ kuma fo i ye jaŋ, n maŋ tana fo i ye jaŋ. Yoo, a munta bee, nte taata meŋ na puru mooyaa ye dadaa, ɲiŋ problemolu ye baŋ. Bari i naata i charge le fo i maŋ i charge? Hani, hani. I maŋ i charge. I maŋ charge. So Bakawsu, fo wo niŋ bii teema alifaalu wulita le ka ɲiŋ kuwo taama? Bayiri, comme ŋa a fo ɲaa, a keta moolu ye, so kori moolu wulita ka a kuwo taama. Bayiri ŋa a je mansa faŋo ye statementoo bondi. President faŋo, a la office ye statementoo bondi ka a fo ko tooɲaa imaamoolu loŋ na ɲaatonkoolu ti, bari luwaa mu puru bankoo diŋo bee le ti. Anduŋ Bakawsu ye kumoo meŋ fo, tooɲaa, tooɲaa, moolu ko, threatening loŋ wo ti. So, i ye a, moolu wulita le ka a kuwo kacaa baŋ fo wo niŋ bii teema, ali maŋ kacaa ke a kuwo la? A be suula, hani a tara ko moolu maŋ wuli ka beŋ teŋ. Yaa, biriŋ president diyaamuta, aniŋ policeolu fanaŋ ye dookuwo dati. Lamin Touray ye a fo, Monsieur Joro ka, moolu kana wo ke. Aniŋ Essa Darboe fanaŋ diyaamuta. Silaŋ kanso seefunaanoo fanaŋ diyaamuta. Aniŋ Bah diyaamuta. Moo wo moo duŋ bolu la buuɲaa le koto. Aniŋ Bakawsu faŋ ye a koyindi ko a ye a baŋ ne. Woto kuwo si a faŋ baŋ noo le automatically. Moolu siita wolu le maŋ sii. Niŋ moolu keta kuma mutalaa ti. Bari Bakawsu ye meŋ fo, niŋ ate loota ko a ye a baŋ ne, kuwo niŋ moo teema. Yoo, ɲiŋ doolu fanaŋ i la kee balla kuŋo ko ali a baŋ. Saayiŋ kuŋo be baŋ na automatically, hani a maŋ futa sindi. Niŋ a tara ko a be bambandiŋ moo wo moo ma de, a be futa sindiroo ma le. Fo moo ye soŋ kayiroo, meŋ maŋ soŋ kayiroo la, a be système maŋ tooroo soto noo le. I keta kara wo kara ti. Ɲiŋ kamma la luwaa be lafiriŋ kayiroo la. Sii wo sii, diina wo diina, a bee be lafiriŋ kayiroo la. Woto alhamdulillah. Saayiŋ, fayida kuwo banta. Kuwo banta. Bari kacaa kono ŋa a je, diina ɲaatonkoolu tara president yaa ɲiŋ waatoo kono. I fanaŋ ye a fo ko tooɲaa tooɲaa kuwo ye i suula. Kacaalu keta, bari kacaa kono miŋ kumata jee baake wo loŋ, moolu ye miŋ taa jee wo loŋ ko puru Supreme Islamic Council si semboo soto, puru ko ɲiŋ kuu siifaalu, mansa si semboo dii i la, puru itolu si ɲiŋ kuu siifaalu taamandi. I ye a miira ko wo loŋ right thing ti, puru ka Supreme Islamic Council empower, bayiri niŋ a be a ɲaama, atolu bee be itolu le koto. I ye a miira wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Bakawsu ye a miira ko mansa ɲanta wo ke la le baŋ, ka Supreme Islamic Council empower, ka semboo dii i la, puru niŋ ɲiŋ kuma siifaalu fintita, itolu ye a kuwo régler? A maŋ sii. I kana semboo dii. Te? Semboo duŋ mansa bulu, niŋ dunta ɲaŋata a maŋ sii. Imam, Supreme Islamic Council loŋ. I kana wo semboo dii. Muŋ ne ye a tinna? Niŋ i ye a semboo dii, i te tiliŋ na. Parce que sunniyolu lafita suufiyolu le faa la, i maŋ ɲolu sii siyaa la, i maŋ i sii jamaa la, wo le be ke problème ti. Saayiŋ nte niŋ i ko, saayiŋ ŋa Bakawsu faŋ condamn a kana naa Gambia. I ye a loŋ wo be ke maakaŋo le ti. Parce que mansa te wo fo la, bari niŋ a be itolu bulu, i si a fo noo. Ali ŋa Bakawsu faŋ condamn, a kana kawundi radio to muumee ke, aniŋ tele to. I si wo fo noo. Niŋ kaŋo be i bulu, i si wo fo noo. Bari niŋ a be mansa baa, a te wo fo noo. Saayiŋ i kana semboo dii i la. I kana a dii Silaŋ Council la. I kana a dii Rawda la. Fo niŋ i ko ŋa a dii la i la moolu kaŋ, ɲiŋ doolu kaŋ. Bari niŋ i ye a dii Rawda la, i si ɲiŋ condamn noo, niŋ i ye a dii ɲiŋ na, i si Rawda condamn noo. Semboo tu mansa bulu, niŋ dunta ɲaa kaliŋ bo ɲoo to. Niŋ mansa maŋ lafi duŋ ɲoo la, a ye sii n teema, n maŋ silaa ke doroŋ. Saayiŋ niŋ ali maŋ ke noo kiliŋ ti, doo kana doo maa, ali bee la buuɲaa be taama kaŋ, ali bee la horomoo be taama kaŋ, moo wo moo sulaata hakkoo meŋ na mansa bulu a be a dii la. Bari nte mu mansa la moo ti, ite mu mansa la moo ti, ate m bee bali. Bari niŋ i ye a dii n jawoo la daa, nte be dila la, a be loo la n kaŋ ne. Niŋ a loota n kaŋ, n be fula kala ate la. N be ke la bomoo le ti, a te taa noo. Misaaloo, niŋ i loota miinoo kaŋ, niŋ ali ye a dii la de, i be loo la n kaŋ ne. I be loo la jawoo bee kaŋ. Niŋ i ye a dii nte fanaŋ la, n be loo la, niŋ i ye a dii nte bii, n be a fo ali ɲiŋ doo bayi. Walla ali ye a dii. Niŋ i ye a dii wo baa fanaŋ baa. Audio to fo, ko i ye a boyi bankoo kaŋ. Saayiŋ, niŋ a be ite bulu, ite te nte bayi la, ite ye n bayi la. Saayiŋ, wo le be tiliŋ na domandiŋ, maŋ sii ali buloo la. I kana semboo dii moo la i kono, maŋ sii ali buloo la. I be sonkariŋ ɲiŋ jawoo le mu ti foloo. I ye jawuyaa bee teema, saayiŋ, semboo tu mansa bulu, niŋ i suulata, niŋ i deteta, mansa ye sii n teema. Bari saayiŋ saayiŋ, niŋ i ye semboo dii meŋ na, a be doo je kele la, wo le problème be wara ɲiŋ. Bari Imam, i maŋ a miira ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa ali ɲanta a kuwo kacaa la. Bayiri Supreme Islamic Council, kabiriŋ Jawara time o, wolu le ka ke misilimoolu bee ɲaatonkoo ti. Yaya Jammeh la time o, diyaamu meseŋolu kumaasita, bari a maŋ wara nuŋ teŋ. Bari saayiŋ, ŋa Islamic Council je jaŋ, ŋa Rawda, i ka a fo ɲaadi, Rawda je jaŋ. Ɲinnu buka ɲoo la karoo maa. Anduŋ ɲinnu le ɲanta ke la misilimoolu bee la ɲaatonkoo ti. Muŋ ne be ke noo la ka ɲinnu ke kiliŋ ti? Aniŋ fanaŋ, bayiri Islamic Council le be looriŋ nuŋ. Ɲiŋ problème be solve naata meŋ na. I ye a loŋ Islam Council le. A maŋ ke Sunni Council, a maŋ ke Ustaasi Council. Bari fo Islam, ustaasolu niŋ mooroolu niŋ sunnilu bee maŋ tara, i maŋ tara Islamoolu koto baŋ fo? Haa, bari itolu ye a ke kara kiliŋ ne ti. Ɲaadi? Islam Council, ustaasolu le be jee, wolu le kaŋo ka taa, wolu le lafoo ka ke diina mooroolu ti. Hani i la palaasi tiyo bee mu ustaasolu mooriŋ ti. Yoo, bee be lafiriŋ ɲiŋ na mooriyaa ye bo. Wo le mu puru, naata Islam Council le tilinta, i mu Tijaani ti, i bee le hakkoo soto la ɲaama. I mu Suufoo ti, i bee le hakkoo soto la ɲaama. I mu Sunni ti, i bee le hakkoo soto la ɲaama. Hamadiya niŋ a ka misilimaa ti, walla Mansa la misilimaa, i bee le hakkoo soto la ɲaama. Diinoo la buloo bulu, i bee le hakkoo soto la, itolu le neutral. Bari itolu mu Islam Council le ti. Islamoo keta Sunniyolu bee kono, Suufiyolu bee kono. Yaa, bari niŋ i ko i be ke Islam kaŋ, i be ke la Sunniyolu le faasalaa ti, Suufiyolu te soŋ na i ma. Wo le mu problemoo ti. Islam Council le jenketa ka laa Sunniyolu kaŋ. Bari duŋ ko ali ŋa ke Sunniyo ti, i bi taa Arabia, i bi naa, i be fenkoo soto. Suufiyo ye kotoo soto, i maŋ kotoo, bari wo fanaŋ ke la mooriyaa kotoo soto. Bari Islam Council le président be tiliŋ na, a banta. Problème feŋo bee bo la bala. A maŋ sula banku président niŋ banku mansakundaa. Islam Council le président ke Islam Council ke Islamoo bee ti. Ite mu Suufi ti wo, i bee la Suufiyaa ke noo la jaŋ ne, moo te i maa la neŋo la, moo te kuu ke la. Niŋ i la hakkoo meŋ ti palaasoo soto de, i be a soto la Islam Council, niŋ Islam Council benta, i be mooroo je la tele to Islam Council la palaasi ti wo, i be usaasoo je la, i be fenkoo je la. Doo ye a booraa lii jee, doo ye a booraa nunku jee, doo ye Alamaa saloo taa, doo maŋ a taa, doo naa ali dendi kaŋ. Bari i ye a bee ke usaasoo doroŋ ti, wo le mu problème ti. Bari council kuroo le, Esa Dabo, wo le be ɲiŋ dedaanoo la, niŋ a ye wo ke noo, a ye a ke bee council ti. I jikita ko Esa si wo ke noo? Ate baa meeta usoolu samba kaŋ ne. Niŋ a ye wo ke, wo le be ate faŋo dahandi la, bee si ke a la moo ti, a si bee kooba noo. Hani Islam Council faŋo si tara ke naŋ, Rawda be ke naŋ, bari Rawda mu mooroolu la kafoo le ti. Yaa, Rawda ye moo le tomboŋ puru ka a londi Islam Council ɲinoo la niŋ président siita. Bari niŋ nte Rawda faŋo maŋ faŋ kafu. Niŋ Rawda la moo maŋ gaɲee, i maŋ a miira ko Rawda ɲanta join la Supreme Islamic Council kaŋ ne doroŋ a ye bee ke kiliŋ ti fo? Ee, karoo le maŋ fayi. Niŋ a tara ko karoo fayita Rawda. I maŋ kari fayi. Hani? I ye a ke ɲaadi? I maŋ a ke moo, biriŋ kari fo siita, i ko ali moo londi, ŋa moo londi. A naa karoo fayi. Niŋ ali kaɲeeta, n bee bula ali ɲooma. Yaa, hani i keta président kiliŋ ti. N bee be bula président kiliŋo le, Rawda mu moori kafoo le ti, biriŋ jaŋ fo Guinée Bissau Conakry, wolu la kafoo le wo ti. Wo te janjana banku doo la mansa kafu doo la kuwo kamma. Hani a bee la kafoo koto, bari Rawda niŋ a fansiŋ programme le mu. Bari président waatoo le siita, i ye karoo fo, i maŋ a ke. Saayiŋ, ɲiŋ le moo londi, itolu fanaŋ naata, i dammaa le ye karoo fayi, aniŋ teeri kafoo, i dammaa le ka karoo fayi, i ka ɲoo tomboŋ banku bee feŋo. I ko ali ŋa a ke bankoo bee ka laa tomboŋ. Walla bankoo la alifaa kafoo meŋ ka a tomboŋ, i ye a tomboŋ, Ala ye soŋ, i naata a be wolu bulu, i dammaa le ka, wo le mu problemoo ti. Bari Esa Dabo meŋ naata teŋ, naata dookuu, ate ɲanta dookuu foloo ke Kuyabaŋ. Kuyabaŋ. Biriŋ Kiilaa ɲimmaa taata Madina, a tara Awsoo niŋ Hazrajoo kabiila baa fula, sanji 10 i be keloo, i maŋ diyaa. Kiilaa ye a loŋ ko nte na dookuwo ke noo la jawolu teema, n niŋ i te deŋ noo la ɲoo la, il faut niŋ n ye itolu la kuyaa le baŋ. Al mu'akha. A naata kuyaa le baŋ a jaatiyolu teema, biriŋ i ke kiliŋ ti, Kiilaa la dookuwo ke noo. Wo le ye a tinna Esa Dabo be wo le ke Kuyabaŋ. Niŋ a ye wo ke noo, saayiŋ, a si sarati, a si tu noo i ye a tu jee a la mandaa ke. Niŋ sanji 5 doo siita, i be sarati la, moo bee siita saratoo meŋ na saayiŋ. Esa lafita, Lamin Ture lafita, Koroge nte lafita, ɲiŋ lafita, doo lafita, i ye a ɲini, niŋ meŋ kaɲeeta wo ye ke. Wo si ke saratoo ti meŋ konoo fanta, i la ɲiŋ sarati doo ti. I ko Bakawsu, niŋ i ye a je, Supreme Islamic Council la kuwo waati wo waati, a ka tu i fenke la, a be lafiriŋ palaasoo ɲini la. Bakawsu, fo wo le ye a tinna duŋ, i ka tu waati wo waati, i ka Supreme Islamic Council, i ka tu i feeɲoo la fo? Hani wo tuma i faŋo lafita ŋa palaasoo le taa. Bii Islam Council bandiŋo mandaa banta. Bandiŋo maŋ lafi bo la jee. Lamin Ture lafita nte la. Esa Dabo be lafita n na. Asidiya, toomaalu lafita n na. Usaasi Mori bee lafita ntelu la puru ŋa palaasoo ye. Saayiŋ biriŋ bandiŋo maŋ naa soŋ, saayiŋ, i naata naa feere jamaa le taata wo to, fo i ye Lamin Ture tambindi. Sanji muumee maŋ problème soto. Problème datita meŋ na, biriŋ i ko Bakawsu te loo la karte kesoo la, a te a soto la, fenkoo kaŋ. Wo tuma Ismaila Sambu le be jee. Ŋa a fo a ye, n ko a ye ko Ismaila Sambu ko, a ko bankoo la 95% be Bakawsu le kooma. 5% be Lamin Ture kooma, a fele bankoo sa, a te a samba noo. Yaa, n be wo to de sanji kiliŋ. Sanji fulanjaŋ, i niŋ Yaya Jammeh la siyo ko ŋa suŋ Makka karijoo la. Bankoo moolu maŋ soŋ Makka karijoo la. Nte maŋ soŋ de. Biriŋ bankoo moolu maŋ soŋ, i ye a yelemandi ko Bakawsu la moolu le maŋ soŋ. Bari seeru i maŋ siiraŋo meŋ soto, puru ka karte fo, i ye sii, wo sotobaliyaa, wo le ye i kamfandi, i ka Bakawsu kaŋo muta ntolu ti. I ye a yelemandi automatically, i ye a ke Bakawsu la moolu le maŋ soŋ, bari Bakawsu maŋ siiraŋo meŋ soto. Ate, i maŋ ke kiliŋ, saŋ kiliŋ kuu faŋo de. Islam Council kuwo tambita fo wo tambita, n bee be ne radio to aniŋ programoo bee la. N taata Lamin Ture, a be a kaŋ, n ko a ye ko feŋ feŋ te n niŋ i te, a ko feŋ te n niŋ a te. N na kuwolu tententa. Bari biriŋ i ko ŋa suŋ Makka la, nte baranta wo la 100%. N maŋ moo balandi, bari n baranta wo la. Moolu maŋ naa soŋ, ŋa a loŋ ko moolu te soŋ na a la. Biriŋ moolu maŋ soŋ a la saayiŋ, political way la, i ko Bakawsu niŋ a la moolu balandi, aniŋ ate le a la moolu balandi. Bari moo wo moo ka a fo Bakawsu ye meŋ fo, tooɲaa le, n bee be wo le fee, n te suŋ noo la Makka la. Saayiŋ i ye a yelemandi Bakawsu maŋ seeriŋ siiraŋo meŋ soto, a ye ɲina n kele wo le la. A maŋ lafi ntolu ye tara a kaŋ, bari ate maŋ sii. I maŋ a biriŋ a bota, n maŋ a ɲini koreke. Bari saayiŋ, n faŋo la haajoo ɲiŋ taa meŋ na siyaata baake, puru office kono siyo to tombi, bari nte moori baa le ti. Bakaso moori baa ti. Haa, wo nte duŋ na, saayiŋ nte kunna wo soo kono. Bakaso ɲiŋ ŋa loŋ ɲiŋ mooriyaa kuwo, wo le problemoo naati de. I ko. Wo duŋ biriŋ mu saasoo dama seekoo, seekoo. Haa. Problème baa biriŋ keta mooroo ti. Haa. Wo le problemoo naati. Bakaso silaŋ i ko gaa, ɲiŋ doolu ko mooriyaa kuwo ɲiŋ. Itolu i ko mooriyaa, i maŋ lafi wo la de. Wo le ŋa a miira problemoo taata naŋ. I ye a loŋ mooriyaa mu fula ti, aniŋ Araabu kaŋo to. Biriŋ kiilaa naata kaafiriyaa be keŋ jalambatoo, jalaŋ mooroolu. Haa. Kiilaa ka a fo le mooriyaa maŋ beteyaa. Kiilaa la a fo mooriyaa maŋ beteyaa. A ye mooriyaa meŋ tara, a be wo le la. I la wo cosaani mu a be jalaŋ mooriyaa la. Bari biriŋ kiilaa naata a maŋ Araaboolu jikkoo yelemandi, Araabu kaŋo a maŋ a yelemandi, a ye jikkoo le yelemandi. Komi Araabu kaŋo kafu ɲaameŋ. I la feŋo too mu meŋ ti. Saafewo too mu meŋ ti, biriŋ Araaboolu maŋ naa. Mooroo too mu meŋ ti, biriŋ kiilaa naata. Araaboolu la wo too a maŋ a yelemandi. Niŋ Muhammadu ka, kiilaa faŋo ko mooriyaa maŋ bula, moo kana taa mooriyaa. Ite faŋo ɲaŋ na a loŋ noo, automatically, fenkoo la, time-o to, time-o, jumaa ɲolu le mooroo ti, wo loŋ kaafiroolu ti. Bari hadiisoo be teŋ ne, kiilaa ko niŋ i taata mooriyaa tili 10, i la saloo te muta. Bari a be meŋ na, kaafiri mooroo. Yaa hani bii niŋ kaafiri mooroo be keeriŋ, i taata hadiisoo be i la. Bari i taata misilimi mooriyaa, kiilaa faŋo moori baa ti, hadiisoo maŋ ite fo. Haa, saayiŋ saayiŋ naata nte ŋa Allahu la ilaha karaŋ kene baa to. M bee ko amiina. Saayiŋ, wo jalaŋ kuwo le be Allahu la ilaha baa. Hani. Ŋa Kuluwaa, Falaki niŋ Naasi karaŋ kene baa to. I ko duwaa ɲiŋ ŋa duwaa raŋ, i faŋo meŋ moyi kene baa to. Kuluwaa, Falaki niŋ Naasi ŋa duwaa raŋ ko kene baa to. Wo, aniŋ i taata jalaŋo, i be kumoo meŋ fo, aniŋ nte meŋ fo, i maŋ ke kuma kiliŋ ti. Nte ye kiilaa la kumoo fo, a la Kuraanoo la kumoo. Woto kiilaa ka jalaŋo meŋ baa, mooriyaa meŋ baa, a be jalaŋo le la, a ka safoo meŋ baa, a be jalaŋo la safoo la. Bari nte naŋ jalaŋo faŋo je ɲaa la. Naŋ moo faŋo je a ye jalaŋ, a be jalaŋ batoo la. Naŋ korite mooroo faŋo je. Naŋ moo je meŋ mu korite moo kaafiri, n taata a karaŋ. Meŋ ye n karandi a siyaata moo 500 ti. Moo findoo moo koyi la, Araabu moo fiŋ. Meŋ nte n siita meŋ ko a ye n karandi. Bari kaafiri kiliŋ naŋ naa je ɲaa niŋ a la jalaŋo. Saayiŋ n siyo be teŋ, niŋ i ko Bakawusu Kataama jalaŋo la. Hani tubaabu kaŋo m maŋ a moyi, m maŋ Faransi kaŋo moyi, muŋ na n maŋ a karandi. M maŋ jalaŋo loŋ, m maŋ korite ke la. Niŋ i ko m mu koyi la, i be tuumaroo le la. Parce que n maŋ korite ke la. Kiilaa ka meŋ fo kitaaboo to, hani bii wo le be keeriŋ ne, korite kelaa la, aniŋ korite jalaŋo, i bee to moori, a be wolu le la, wo le haraamu. Bari ntolu le ko a na mooriyaa, ntolu le daada le, Ala niŋ kiilaa sondoo la, n ko a la kumoo, n ko wo le ke mooriyaa. Woto n se mooriyaa n si a ke noo. Wo fula le mu, haa, i ko be kuu fuloo ke kuu kiliŋo ti. Komi niŋ i ko diinoo maŋ beteyaa, aniŋ i be kaafiriyaa diinoo le. Ite misilimoo. Niŋ kaafiroo ko diinoo maŋ beteyaa, a be misilimaa diinoo, a maŋ a la diinoo. Yoo, niŋ i ko mooriyaa maŋ beteyaa, ite misilimoo, i be kaafiri mooriyaa le la. Yoo, bari itolu ka kuu fula ke kiliŋ ti. Wo misunderstand, wo le problème be la. Wo ɲiŋ problème wo le problème be misunderstand, haa. Aniŋ mennu be daŋ half education ol. Half education. Half education, wo le siyaata n na Araabu karaŋo to. Wo le siyaata, wo le, aniŋ n na daawalaalu maŋ ke karannoolaa ti. Mennu hakkiloolu kuyaata, i maŋ karaŋ futandi a jamaa baa. Yaa, ɲiŋ problème faŋo, Ustaz Kundaa maŋ na daawalaalu, kawandilaalu. Daawalaalu. Wolu jamaa faŋo maŋ sabati ke betee, jamaa maŋ karaŋo noo. I ye a moolu, i ye fenkoo ke, diyaamu teŋ doroŋ, wolu le ye kuwolu faŋo jakali. Half education, misunderstand. So, saayiŋ woto niŋ Bakawusu, moolu ka miŋ fo wo loŋ ko, niŋ i ye a jiibee n na ɲiŋ diine doolu to, Christian community to. I buka ɲiŋ moyi jee baake. Ntolu la diinoo to doroŋ, ɲiŋ ne ka ke jee. Yoo, aniŋ wo fanaŋ la karoo la. Muŋ ne ye a saabu? I ye a loŋ kunuŋ, ka duniyaa kunuŋ fahamoo soto. Wo fanaŋ ka moo maakoyi, bari i la kuwo juurandoo niŋ a tankoo la, ka a protect. I ye a loŋ duniyaa diŋolu le wo de, Christianoolu, i ye duniyaa loŋ, i civilise le kunuŋ da. International le mu wo ti. Yoo, bari ntolu le mu dindiŋ meseŋolu le ti, i danta Gambia jaŋ doroŋ, i la kunuŋo faŋo maŋ sii. Niŋ i ye moo ye a kacaa faŋ, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ kunuŋ. Haa, ɲiŋ feŋ baa be, niŋ i dunta hani diina, hani moo ye a kacaa, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ moo be kacaa la. M maŋ a loŋ fo a ye karaŋo ne baa kunuŋ a maŋ wo ke. Yoo, nduŋ niŋ i karanta i maŋ kunuŋ, wo le ka misiyoŋ, a bee ka jakati ite bulu. I ka tuloo niŋ kalasinoo soŋ noo kaŋ. I ye a loŋ niŋ tuloo be a fayiŋ, i si tabiroo ke n kono faa, niŋ kalasinoo be a fayiŋ, lampoo si mala. Taa niŋ i ye bee soŋ ɲoo kaŋ. Yoo, i la kunumbaliyaa ka a sayi ka a bee soŋ ɲoo kaŋ. I maŋ a sayi ite ɲiŋ meŋ moyi teŋ saayiŋ saayiŋ. I ye a je, a ye la ma, a kuwo a dunta i la ko mooriyaa si ke noo fula ti. I ye a je saayiŋ saayiŋ. A dunta i la. Bari i ye i to tu ɲaameŋ. I la kunuŋo kaŋ, i be a fo i ko a bee jawuyaata. Walla niŋ meŋ malita doo, a ko, haa, n maŋ ɲiŋ moori siifaa loŋ. I maŋ a je doolu ye wo dati. Ite be wo moori keloo bee la, ite maŋ a loŋ ko ɲiŋ moori siifaa loŋ, mooriyaa mu fula ti. Woto fo n te sii noo la, tubaaboolu ka a fo miŋ na coexist. Mooroolu ye i la mooriyaa ke, ɲiŋ doolu fanaŋ ye i la kuwolu ke, bari m bee ŋa tara diine kiliŋo kayiroo kono, diinoo kaŋ. N te ɲoo neŋ na, n te ɲoo saba la, n te ɲoo fenke la. Kaatu niŋ wo keta, moo bee, bayiri Ala lom miŋ lonta kuwo bee la. Niŋ n taata wo to, naate ko miŋ mu, wo si ke. Bari ŋa coexist. Mooroolu ye i la mooriyaa ke, ɲiŋ doolu ye i la kuwolu ke, bari Supreme Islamic Council i ko moo bee la alifaa ti. Moo wo moo suulata diine kuwo la, i ye taa Supreme Islamic Council. Supreme Islamic Council fanaŋ moo bee ka a diŋo ti. Moo, banku, moo bee, moori muu ti wo, moori ntee ti wo, Kansuloo be misilimoo bee le, maadaama mu misilimoo le ti, saayiŋ i be kansuloo koto. I te dooyaa la ɲaa la niŋ i la mooriyaa, n duŋ i be i la hakkoolu soto la. Niŋ feŋ meŋ naata, niŋ i ye a dii usaasoo la, mooroo be a soto la. I be i la kuwo soto, kawandoo, hani i la falaa, i la radio moolu. Moo buka kawandi jee fo doroŋ. Moolu buka kawandi jee. Moo buka kawandi jee. Biriŋ i ye jeeloo falaa, moolu buka kawandi i dammaa. Wo tuma i ye leetoo ke, ko niŋ i be kawandi radio to, niŋ ite be mooriyaa kawandoo ke, i si ite bayi, meŋ be itolu la kumoo, i be wo le kawandi la. Wala niŋ i ye semboo dii i la, a te tiliŋ na. Fo niŋ itolu sonta tiliŋo la doroŋ i ye semboo dii. Komi i ye neutral. Neutral. Bari diinoo le mu, hani n te ke la bulu kiliŋ. I ye a loŋ ntolu la mooriyaa be diyaariŋ bulu te ɲaa, niŋ i ko be bo la n bulu. N te soŋ na, fo niŋ Ala faŋo ye a fo, bari ite la ɲiŋ foori ɲaa, n te soŋ na. Imam, Imam, wolu fanaŋ, niŋ i fanaŋ ko ɲolu jara. Imam, i ye a loŋ kodoo fanaŋ maŋ siyaa mooriyaa to fo. Kodoo le siyaa. Kaatu ali fanaŋ ka ali taa bula le, garambuwoo baa be dunna. Kodi baa bi naa. Buuɲaa be jee. Buuɲaa be jee. Kodoo be jee. Haa. Dahawo be jee. Haa. Masilaŋo be jee. Haa. Ala be jee. Ala fanaŋ be jee. Ala sotoo be jee. Haa. Moolu si horomaa, i ye sila i la. I si kodoo soto, i si Ala soto, i si kiilaa soto. Yoo, moolu be wo kono, saayiŋ naata Ala sotoo le faŋo te jee. Bari niŋ wo be jee, saayiŋ i ko wo maarii baake a la horomoo kaŋ. I ye sabari doroŋ. I ye sabari. Haa, i ye sabari. Moolu bee te haajoo la. Aniŋ i ka mooriyaa tooɲee, komi niŋ i ko misilime maŋ beteyaa, aniŋ i ko wo be ke tana ti. Misilime doo be jee wo maŋ beteyaa. Bari misilime beteyaariŋo le siyaata. Wo siyaata. Hani misilime kiliŋo faŋo ka kuriyaa ke, a la betemaa le siyaata. Haa, biriŋ i ko nte misilimoo ti faŋo, wo siyaata i la kuriyaa, kuriyaa ti. Haa. Hani misilimoo ka suuɲaa ke, bari a la suuɲaaribaliyaa wo le siyaata. A ka doloo miŋ, a la doloo minbaliyaa le siyaata. A la beteyaa le siyaata. Saayiŋ i kana wo misilime kiliŋo faŋo tiɲaa la wo kuu jawu kiliŋ fuloo la. Yoo, niŋ i ko be mooriyaa tiɲaa, haa, mooroolu le ka ɲiŋ ne ke, i ka moolu ke teŋ ne. Wo mu kuu dantaŋ ne ti, aniŋ moo dantaŋ ne wo ti. I ye a Gambia misilime bankoo to, majority ye a kaŋ. Bari meŋ dooyaata, i te moolu sumaŋ na wo la. Komi niŋ moo ka kalabanteyaa ke, i te moolu bee sumaŋ na wo la. Fo i ye moolu ɲambundi a bee la. I ye a loŋ i la kunumbaliyaa, aniŋ i la dindiŋyaa, niŋ i maŋ, i ye a je itolu faŋo maŋ bandiyo loŋ. Gambia, bandiyaa baa maŋ futa jee. Hani kenebaa to bandiyaa baa, aniŋ kenebaa to tiɲaa baa, maŋ duŋ jaŋ baake foloo. Yoo, duniyaa niŋ i taamata, i be moo kuruŋ baalu je la. N doomaa doo be jee, wo tuma niŋ a keta kawandoo, Kaba. Niŋ biriŋ ate le ka n na feŋolu sika n ye. A taata tubaabuduu. A ko, a tuma ate ka a moyi nte la kawandoo, niŋ n be jahannama, niŋ moolu be jahannama kumoo fo la jee. Wo ka a jaaka, moo be sii la jahannama ɲaadii? A ko bari bii a taamata, a ye a loŋ ko Ala ɲanta jahannama dadaa la, jahannama diŋolu be duniyaa le. Haa, niŋ i ye duniyaa taa, i ka a loŋ ko jahannama diŋ te jaŋ. Haa, jahannama diŋ. Feŋ te jaŋ, feŋ te jaŋ. I te moo kuruŋ baalu loŋ na jaŋ. Kulloo, kenebaa to moo kuruŋ baalu te jaŋ ɲaamiŋ, wo moo kuruŋ baalu te jaŋ. I ka a fo beŋ sumaŋ na wala, wolu te jaŋ. Niŋ moo wo moo taamata duniyaa, i ka a loŋ ko Gambia, a la mooyaa beteyaata duniyaa mooyaa ti. A la heenanteyaa be a security ta. Haa, i si a loŋ ko jaŋ maŋ bandii baa soto. A moo soto kenebaa to ɲaameŋ, moori bandiyaa baa te jaŋ. I lafita mooriyaa le tookuyaa la, i ka a tookuyaa kaafiri simbaa niŋ moo kuruŋ baalu la bandiyaa la. Haa, tana te jaŋ. Tana te jaŋ. Jaŋ mu kayira moolu le ti. Moo wo moo taamata i kunu de, i ka a loŋ ko jaŋ mu kayira bankoo. Jaŋ mu kayira bankoo. Nte faŋ Saudi, n na ɲaatonko, n na Ustaz keebaalu be, woto m be jee karaŋo la, Saudi Arabia, Madina. I ko, n na keebaalu naata jee, Mustapha Bojang ɲolu naata jee. Haa, Mustapha. Aniŋ Ustaz keebaalu. I niŋ i la meeting. I ko dulaa meŋ Gambia moo kiliŋ ne ye wuluu. Biriŋ Gambia juubee maapoo bala. Haa. I ko m maŋ moo miliyoŋ 2 sii. Itolu ye a loŋ komi moo kiliŋ siita jooyoo to. Haa. I kiliŋ ma, i diŋolu le mu a bee ti. Haa. Komi i ko biriŋ jeeloo to university. Gambian ka namunaŋ kuyaa. I la kuu namunaŋ, i la report namunaŋ futa. I namunaŋ ɲoo la haajoo tiɲaa jee. Bari bankoo doolu. Haa. Niŋ i ye wolu deŋ buŋo la i ka kele. Haa. Haa, bankoo doolu moo. Foloo baŋ, banku, niŋ moo naani be ke la buŋo kono, banku naani. Ite ne jiyaŋ ko moo naani ke la buŋ kiliŋ. Ite saŋo banda i maŋ ɲoo faa, i maŋ kele. Hausa niŋ Yoruba, i ye wo deŋ buŋ kiliŋ. I be ɲoo faa la i bulu. Ite, saayiŋ i ko Gambiyankoo, a namunaŋ pro, i ko dulaa meŋ ko moo kiliŋ ne m bee wuluu. Haka, n na sumaya a kaŋ. N na sumaya a kaŋ, haa. Moo kuruŋ te jaŋ, bandii te jaŋ, jahannama diŋo te jaŋ. Niŋ i taamata i ka a loŋ ko jahannama diŋolu sotota jaŋ, maa soto. Gambianolu are very peaceful. Gambia beteyaata le, i ye sabari. Gambianolu are very peaceful. I kana n tookuyaa, i kana n ke jahannama. Anduŋ i ye wo fo le hani kabiriŋ 3 years just now waatoo kono. I ye a fo le ko Gambia, m be duwaa ke la le, kuwolu be sooneyaa la. A naata sooneyaa. A naata sooneyaa. Bari moolu ko Ba Kawsu ko, 3 years te baroo tu la. Bari a ye baroo tu le de. Baroo sele a be taa sanji 5, a kana duŋ sanji 5 kono, Ba Kawsu. Siŋ fula fo baroo ye. I ye a loŋ ka a samba Adama la, i too Adama, Adama yaa niŋ i ye wo ke jee a be settle la. Haa. Kuu te soto, a te bankoo soto, a te tiirasi jota soto. I ye a loŋ ko maŋ moo soto. Haa. Yoo, ɲiŋ be moori tooɲoolu le to. Ɲiŋ duniyaa kayiroo be mooroolu la duwaa le to. Haa. Wo tumoo keloolu siyaata jaŋ. Haa. Luwaa maŋ a bo noo, rebeliyaa maŋ a bo, duwaa doroŋ. Wo tumoo siloo maŋ dedaa, moolu le bi taa futa Tuubaa duwaa ɲinoo la. Mooroo baa siloo naata, ali ŋa siloo la kuwo duwaa, siloolu bee dedaata. Niŋ taata jii buka soto, ali ŋa jiyo duwaa, dulaa bee jiyo soto. Kuraŋ buka soto, naarankulaaru a bee sotota. Moo maŋ taa futuwo ɲinoo la, fo i ye taa mooroo duwaa n na futuwo la. M bi taa taamoo la, mooroo duwaa n ɲe n na taama kuwo la. M bi taa examoo la. Saayiŋ, i ye wo bee nakati. Ŋa wo tara le. Ŋa wo tara le. Ŋa wo tara le. Wo koleyaata le. Haa. Ŋa wo tara. Bakawsu, bituŋ n si naa sub-region to. Bayiri i niŋ Bissau, ŋa a je Bakawsu, niŋ i dunta Guinée Bissau, niŋ i dunta Casamance, doolu si a fo comme, n ka misaali Jaliba la doroŋ. Moolu ye kanoo miŋ ke i la banta, wo le tambita faŋ kanoo miŋ keta i la bankoo kaŋ jaŋ. I ye a miira muŋ ne ye wo saabu? Muŋ ne ye a tinna moolu ka Bakawsu kanu tenteŋ, sako Bissau niŋ Casamance? Yoo, i la siyaa jaŋ ti, jaŋ koto, silaŋo niŋ coocoo. Haa, comme Yaya Jammeh waatoo, i si Bakawsu kanu, ka a fintindi si i silaŋ. Yoo, saayiŋ, Bakawsu i si a kanu, coocoo si i jaakali. Niŋ i ye ɲiŋ domo, wo ye coocoo, niŋ i ye ɲiŋ domo, wo ye coocoo. Wo le Bakawsu kanoo, niŋ wo nte jaŋ ne percent be siyaa la dulaa wo dulaa de. Bari jaŋ taa be ɲaamiriŋ silaŋo la, Yaya Jammeh waatoo. Bari hani saayiŋ, moolu ye a kanu jaŋ baa le ke. Yoo, jaŋ fanaŋ niŋ i ye a dati, niŋ i ko be Bakawsu ko be tenkuŋ na de, param i ye a moyi kuma doo naata. I ye a loŋ bankoo faŋ Araabu karoo la, n na Araabu karandiŋ karoo, hani tubaabu karandiŋo la. Gambia jaŋ, haasidiyaa ye moolu bataandi. Bakawsu, bari janniŋ i ka duŋ jee, moolu ko Bakawsu, tubaaboolu ka a fo miŋ na ko, waati wo waati boss, Bakawsu katu, Bakawsu ɲaa, hani a tambita doroŋ wo si ke problème. Muŋ ne ye wo saabu Bakawsu? I ye a loŋ, Bakawsu fankaasoo le. Fankaasoo be ka tenkuŋ na, a be jiki jaka. Baa niŋ i kuluŋ betoo be jee, i buka boyi. Niŋ i be Bakawsu kuwo to, kiri kara le wo. Kiri kara le wo. Kayiroo maa kono. Fankaasu baa be ka tenkuŋ na, baloo be jiki. Wo le baa kuwo to. Yoo, Gambia la haasidiyaa siyaa fanaŋ kaŋ, i be ke la fele dawuloo enjoy noo la. Wo ye Gambia soto. Wo ye Gambia soto. Moolu si haasidiyaa sako karaŋ na karoo. I la dawuloo niŋ i ko baa i be ka enjoy noo. I ye a hani moo faŋo niŋ mansa ye taa. Niŋ Gambia la yaa de, wo faŋo maŋ i neŋo sii. Comme hani neŋ doolu meŋ sotota Ablaye Fadi ɲoolu la, aniŋ wo Islam Council ma, banku moolu ke fenke teŋ. Niŋ wo nte, niŋ mansa si taa noo le fo i ye naa i futa. Mansa doo naata, niŋ i futa, a maŋ Ablaye neŋo sii. A si a la dawuloo enjoy, mansa si a buuɲaa, population si a buuɲaa. Yoo. Be taama siloo kaŋ. Saayiŋ niŋ i ko election siita, moolu ko Bakawsu, puru ka a fo doroŋ, i ko Bakawsu mu UDP mooro imaamoo le ti. UDP le be a ŋaniyoo to, Bakawsu buka feŋ fo, niŋ i ko feŋ wo feŋ, a ko Ousainou, Bakawsu fo a be laariŋ wo le ɲaama baŋ? Bari Bakawsu imaamu, ite ɲanta ke la neutral le ti. Ntolu, comme ntolu ka neutral ɲaamiŋ, imaamu ɲanta neutral la. Imaamu, fo i neutral ta le baŋ fo? Saa wo la karoo la, kana a je opposition party kiliŋ buka Bakawsu against. Doo buka Bakawsu dooyaa. Hani. NCP buka a dooyaa. Hani. Amadou Ba doo buka a dooyaa. Yoo, i be a loŋ na Bakawsu neutral le. Bari saayiŋ niŋ i ko Gambiyankoolu ye Bakawsu support baake le. I ye a je, i ye a partiyo bee beŋ. I ye a niŋ partiyo bee ye n support. Niŋ UDP le mu majority ti, i ye a je, i be a fo la fo moo, i be n ke la UDP n ko. Hake, i jamaa la n support o kaŋ. Ite ye a loŋ ɲaadi ko UDP le majority, Bakawsu? I ye a moolu be baluwo le kono. Haa, wo la majority yaa, i niŋ kansuloo la ɲoo, wo la, i ye a loŋ Adama faŋo UDP le ti. Haa, a be nuŋ wo le to, haa. Yoo, a be nuŋ wo le to. Bari saa a fansuŋ partiyo soto, NPP. Yoo, saa wo le be a saabu la, a bota jee, bari niŋ wo nte, majority mu, wo to i jamaa soto le. Niŋ a bota Yaya Jammeh, wo tumoo APRC, niŋ i ye karitoo fayi, Yaya Jammeh ko la UDP la karitoo saa. Haa de, haa de. Wo to i si a ke noo majority ti. Saa niŋ dooyinkoolu bee ye n kanu, UDP nkoolu bee ye n kanu, NCP nkoolu ye n kanu. Niŋ i ye a bee jiibee, i be a fo Bakawsu, a kanulaa la siyaa UDP, i be n ke la a ti le. Hani niŋ n maŋ ke, automatically, i be n ke la UDP le, baawo wolu la siyaa kamma la. Wolu la siyaa kamma. Haa. Bari niŋ i ye a je opposition party kiliŋ buka Bakawsu against. Saayiŋ bituŋ mansa, n niŋ wo le maŋ taa noo. N ŋa wo fo, n ko saayiŋ, nte faŋ saayiŋ jaatoo la fansuŋ decision o. Haa. N ŋa meŋ taa. Niŋ moo keta mansa ti saayiŋ, a ko maŋ daanaa la kaboo la. Haa. N be a ke la anduŋ mansa, kuma doolu be tara n bulu. I ye a loŋ niŋ mansa meeta, i si kuma kendoo fo, i si a muta i jawoo la kumoo le. Haa. Yoo, mansa ɲolu be sabari la doroŋ, i ye a loŋ Bakawsu, i buka mumoo bee taa noo, i buka mumoo bee fayi noo. Haa, i ye a loŋ moo, biriŋ moo maŋ kamali, i maŋ ke 100% ti. Haa. Yoo, saayiŋ niŋ Bakawsu ka be a tilindi la doroŋ, dulaa doo be jee niŋ i maŋ i ɲiŋ makii, i te a taa noo. Haa. Bari niŋ itolu ye sabari noo, kele nte, bari nte nte politicien. Nte taa politique mansa ɲaŋ na. Nte be neutral de, ka duwee bee ke bee yaamari. Ka duwee bee ke bee yaamari. I ye a si ke noo saayiŋ saayiŋ mennu maŋ kaɲee, n na yaamaroo be diyaa de. Baawo wo tuma a ka diyaa Adama faŋo ye baake. N na kaseetoo. Wo tuma Yaya Jammeh waatoo, a faŋo ye a fo, a ko niŋ a be doolu lamoyi la, a ka taa buŋo le kono. A ye wolu kulloo doolu lamoyi. A ka diyaa a ye baake. Baawo wo tuma a maŋ ke mansa ti. Bakawsu ka tooɲaa fo Yaya Jammeh faŋo ye. Wo ka diyaa, baawo bii a keta mansa ti. Niŋ i ko be a la tooɲaa fo, puru ɲaama. I ye a loŋ nte nte. I ye a loŋ nte nte ti, wo mansa ɲolu le ti. Wo mansa ɲolu le ti. Bari bituŋ kana a je Lawyer Darboe be teŋ, n na tooɲaa ka diyaa noo UDP nkoolu. Bari niŋ i kaɲeeta jaŋ, i si a fo wa, atolu le Bakawsu mu. Moo fo le jaŋ. Atolu le Bakawsu mu de, tooɲaa loŋ. Atolu le Bakawsu mu. Bakawsu, bituŋ kartoo duŋ i ye a miira ite be a fayi la, bari n bee be a fayi la. Ite ŋaniyoo be mintoo? Wo maŋ sii foloo. Hani a ka a fo de. Hani n be duwaa la i bee, n be i bee korosi la de. I be i bee korosi la. Bari i ye a miira a sutiyaata jumaa le la, Baa Kawusu? Baa Kawusu mu moori baa le ti, a sutiyaata jumaa le? Kati a sutiyaata jumaa le? N ŋa wo bee loŋ, bari n te wo fo la foloo. Mooriyaa la siloo. Meŋ faŋo be ke la ti, n ŋa wo loŋ, hani wo koolaa meŋ bi naa ke la ti, n be wo loŋ. Bari i te a fo la foloo. Kuwo bee naa. Adama be gaɲee la fo? Hani n te wo fo. I te wo fo la. Niŋ ko n jarita meŋ ye, wo le taa mu n ti. Wo le taa mu n ti. Yoo, wasa be tule te, bari n be ɲututa de. I be a loŋ na ko Baa Kawusu niŋ mansakundaa, a be ka a je. Politiki partiyo, moo bee ka Baa Kawusu a je. Haa. Partiyo taa siyaata de. I bee ka Baa Kawusu wo ma kofunko. Deni ɲiŋ fanaŋ maŋ ke mansa ti, a sonta Baa Kawusu. Yoo, i be a loŋ na ko Baa Kawusu katata ɲaama. Duusaanoo niŋ wo buka. Yoo, comme, misali, i ye a loŋ kuu doo saama, i ye a loŋ meŋ ka i samba. Haa. Ɲiŋ saa soolo. I ko moo buka mansa maa, niŋ mansa ye meŋ ke, a ɲaa ɲinoo kaŋ. Haa. I ka a fo be jawumaa ke la betemaa. Bari Baa Kawusu, moolu ye miŋ fo wo loŋ ko, bayiri Baa Kawusu la mahaamoo be ɲaamiŋ, niŋ a tara mansa, i ye kuu je mansa to, i lafita miŋ fo la, i maŋ a miira ko i ɲanta audience ɲiŋ la, i niŋ a ye sii, i ye a kacaa? Wo le be gena buuɲaa la, fo i maŋ a miira ko wo ɲanta ke noo la? I ye a loŋ doo be jee, a fansuŋ kuwo le mu. So, niŋ a soofoo ko, bari doo be jee society la kumoo le mu. Haa. I ye a loŋ, nuŋ to a maŋ ke mansa ti. Haa. Doolu be dindiyaa la, i te ke la mansa ti. Saama i si naa moo je a ko n nana kaŋ mu baake. I ye a je ko ŋa a moyi bunjee la. Bunjee wo faŋo la fo a bi naa sanji 13 sii la. Haa. Doo be a la kumoo taamandi kaŋ bii, a moyi bunjee la. Yoo, doo be Baa Kawusu kumoo taama la, a be a moyi la Baa Kawusu la. I ye a loŋ Kiilaa be wo fo la luŋo meŋ na, ɲiŋ kumoo, wo mansakundaa maŋ dii i ye, Abu Jahal. Bari niŋ Kiilaa ko mansa, i ye a loŋ ŋa i tu jee, de nuŋ ntolu te kumoo soto la, a te futa la, bari niŋ a maŋ fo a te futa la. Tooɲaa. Haa, a munta Baa Kawusu la society le be daa. Haa, nte wo be ɲaama le. Be ɲaama. Niŋ UDP kaɲata walla doo kaɲata jaŋ, i ye mansa doo je, bari n be dindiŋ, n be wo je la. I be a fo la, haa, atolu le la Baa Kawusu, i ye a loŋ ŋa a fo ali ye. Nte buka yelema. I buka yelema. Woto saayiŋ mansa tombi, kunuŋ n ka meŋ fo Yaya Jammeh, meŋ maŋ ke Adama, a be diyaariŋ Adama ye. Kunuŋ n ŋa wo fo la. Woto saayiŋ bii niŋ tententa wo fo la. Haa, a be a fo la, Baa Kawusu ŋa a loŋ teŋ ne, Dudu wo. Ŋa ɲiŋ Baa Kawusu tu teŋ doroŋ, i ye a loŋ ate, ŋa a loŋ teŋ, a be nte tu la teŋ. Haa, a be tu la teŋ ne. Ŋa wo fo kuu fula, Gambia, biriŋ i ye a je waatoo. Niŋ n ko kuu fula. Ali te soŋ ka n jenkendi, ka n jooteyaa, n te soŋ noo. N te soŋ noo wala. Comme n jooteyaa niŋ jenkoo. Haa. N te soŋ noo wala. Wo le ka moo kendoo tiɲaa. Wo le ka moo kendoo tiɲaa. Niŋ, haa, na beŋo bee ka fatiyaa le. Jooteyaa niŋ jenkoo. Niŋ i jenkera i te taa noo, niŋ i jooteyaata i te a fo noo, i te a samba noo. I te a samba noo. Baa Kawusu, kacaa diyaata. Kacaa diyaata, kacaa kummayaata. Silaŋ baadiŋolu minnu be juubee la, aniŋ kanunteelu, i lafita muŋ ne fo la i ye, bayiri waatoo fele a banta. Ka bee kontoŋ, bii mu luŋ baa le ti, bari saŋ kutoo m be wo le kono a la juma foloo. Ka Ala daani saŋ kotoolu junuboo la kafaroo, baaroolu la mutoo la, ka bee kontoŋ saŋ kandita, meŋ mu tambita 2021 niŋ saayiŋ kandita, saayaalu, aniŋ koleyaalu, aniŋ koronaalu. Ka Ala daani Ala ye a bo, ɲiŋ saŋ kutoo, wo ye ke a taaraŋo ti. Saŋo naa ye taa ɲoo la, aniŋ bankoo ye sumaya, kayiroo ye tenkuŋ soto, taamalaalu fanaŋ ye kayira soto i la dulaa to. Moo bee ye kayira soto. Ka moo bee daani, moo kana moo bataandi i la kayiroo to. Kayiroo m bee la i fitoo la. Biriŋ Ala ye a dii moo la, a tu a bulu. A konti boɲaa mu Ala le ti. Niŋ diyaamuta ɲoo kayiroo kono, moo wo moo be ke ko betaandi i la duniyaa laakira kana a tiɲaa. Moolu kana ɲoo detendi. Hani politikoo be keriŋ teŋ, a bee samba kayiroo kono. A bee samba kayiroo kono. Biriŋ président, opposition, m be bee jiibee la, m be duwaa la i bee. N te a fo la moo ye ali a fo i ye kaari, ali a fo i ye kaari. Yoo, fo niŋ de, niŋ mansa de, niŋ a maŋ bataandi, nte buka i bataandi. Nte mala, yaa, ntolu mooroolu kasoo maŋ siyaa. Haa. Ntolu niŋ moo buka kuyaa. Hani bandiyo, ntolu niŋ buka kuyaa. Ali niŋ moo buka kuyaa. Ntolu kuu fula doroŋ, i ye n dooyaa, walla i ye n na diinoo maa. Haa, niŋ i maŋ n dooyaa. Haa. I maŋ n na diinoo maa. Haa. Lakum diinukum waliya diin. Moo wo moo niŋ i la diina. Yoo, n na duwaa to, n na kuma kendoo to, i si nafaa soto a to. Moo jamaa beteyaata, kawandoo niŋ duwaa ye a beteyaandi. Wo anaŋ ntolu kasoo maŋ siyaa. Saayiŋ misiimeyaa sabata, sanji 243. Moo bee misiimeyaa loŋ. Meŋ be ke la, meŋ te ke la, a tuta i bulu. Moo bee betemaa niŋ jamaalu, misiimoo bee. Woto saayiŋ, fitina te diinoo to. Ŋa n na Ala batu doroŋ, ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma. Baa biriŋ Ala ye moo dadaa buuɲaa moo le mu. I te fee kaafiroo, baa Ala le ye a dadaa. Annabilaahi Ibrahim. A buka soŋ, comme luntaŋ kuwo de a la dammaa buka domoroo. A lafita domoroo la luntaŋ te jee. A ko i taa luntaŋ, i taata m bee la karaa soto, i luntaŋ kewo soto, i naata. I bi naa domoroo, a ko a fo bisimilahi. A ko nte misilime ti. A ko a wuli n na domoroo kono. Kaafiroo, i si n na domoroo domo. Ɲiŋ keebaa ɲiŋ, a ye luntaŋo bayi. Ala, malaayikoo naa. A ko a ye ko, muŋ ne ye ɲiŋ bayi? A ko a ye kaafiroo. N na domoroo a soto. A ko nte duŋ, a kaafirita ite le ma fo, a ko ite Ala ma. A ko a be kaafiri nte, nte ye a balundi, biriŋ a dee naani ma fo. I la kini mondo kiliŋ ite ye a balu wo la. A ko nte ye a balundi, biriŋ a dee naani ma. A niŋ a la kaafiriyaa, nte Ala. I ye a la kaafiriyaa, nte, ite namina je, bii le i te a je, luntaŋo. I ka a fo ite n na domori kiliŋo domo la, kono faa kiliŋo, mondo, boolu kiliŋo. Nte ye a daa ɲini, biriŋ a dee naani ma fo bii. Fo bii. A be kaafiriyaa. Wallahi. Annabiilaahi Ibrahima, kazaalika Nuuhu, Ibrahima la kuta saŋo to wala lee kunaŋ neema kaŋ. Annabiilaahi Ibrahima, Ala ye a silandi santo puru a ye duniyaa bee je. Jogarafiya, ka maapoo bee je. A la wo sele santo, a ye jeenelaa le je, a ye danka, i faata. Wo loota, kewo niŋ musoo ɲoo kaŋ. A seleta a ɲaafee, a ye jeenelaa je, kiliŋ, fula, saba. A ko, Ala ko a la a jendi. Niŋ wo nte ɲiŋ be n na diŋolu banna faa la. A je, a ko ite moo niŋ i ye doolu muna, i ye wo danka, wo ye faa, i ye wo danka. Fo nte ɲaa be i la luŋ. Andu ate Ala miŋ ye moo bee dadaa, moo bee dadaa, moo bee sutura kaŋ. A ko Annabiilaahi, a ko a jendi. I be a selandi kaŋ saŋ, i ye a loŋ kiilaa selita fo saŋ 70 to. Bari Annabiilaahi Ibrahima fele, a maŋ futa saŋ 70 to. Muŋ ne, a la moo kuruŋ danko. A ye jeenelaa doo je, a ye wo danka, a ye ɲiŋ doo je, a ye wo danka. Ala ko a la ɲiŋ jendi. Parce que, non, a be moolu banna danka la le. Nte ye i je le, nte ye i sutura. Ate ye i je le, ate ye i danka. Yoo, Ala le ye moolu bee dadaa, ate moo ŋaniyoo beteyaa moolu fee, i ye duwaa niŋ yaamari kendoo ke. I kana kandi, i kana fitina. Doo be jee moo kuruŋ maa ti, saama si beteyaa. Si beteyaa. Doo be jee misi meŋ ti saama si beteyaa. Misimoolu faŋ la jikoo le be moolu naati la. Bari niŋ i saŋarata, tubaaboolu si sila i la. I si ke terroriste ti, tubaaboolu si sila, moolu si jaakaali i la kuwo to. Usaasoolu ye sabari doroŋ, ŋa sooneyaa, ŋa tenkuŋ. Ŋa tenkuŋ. Mansa ɲoŋ nte be ɲaa, moo, nte, kana a je, n si sori, tombi i si moo je de. Ŋa Baa Kawusu jawoo je, bari n maŋ nte jawoo je. Komi n maŋ lafi de, n maŋ lafi de. A te keeriŋ, misime, kaafiri, ŋa a bee kanu. Bari Ala le ye moolu bee dadaa. Jawu te. Bari a si ke le ite moo je, Baa Kawusu ko, i ye a loŋ, Ablaye Fati faŋ jawu nte de. Islam Council kotoo. Aniŋ ŋa jawu la le. Aniŋ Ustaasi noolu. Ŋa jawu salafoo la. Bari n maŋ ke jawu. Imam, Imam, i fanaŋ jawuyaata, i la baa le ke nuŋ de. Imam, i fanaŋ jawuyaata nuŋ, i la baa le ke nuŋ de. Ŋa jawu, hani bii police, wo tuma. O ko ite mu, doo ko ite mu Islam Council jawu baa, n ko aniŋ n maŋ ke jawu ti, ŋa jawu le bari n maŋ ke jawu ti. N ko karoo le tu a ɲaama doroŋ. Komi système o, n maŋ lafi wo la. I maŋ système o. Ay, ko le système kutoo meŋ taata, n maŋ lafi. I maŋ lafi. Bari itolu faŋo jawu, n maŋ ke jawu ti. N maŋ ke moo. I ye a loŋ jawuyaa dete baata le. Nte le Siise baa, Siise fanaŋ a te kunna. A te kunna wo kono. Londoo niŋ nooroo niŋ kayiroo be nte si, wo siyaata le ŋa haasidiyaa bula a kono. Hani. Yoo, nte la kuu duŋ buka daŋ, a buka, niŋ a dati buka baŋ. A buka baŋ. Yoo, jawuyaa duŋ, i be moo jawuyaa la, i te sii noo la, wo maarii be sii noo la. Ite haasidoo be bataariŋ. Wallahi. I be meŋ haasidi la, wo be a la sotoo kono, wo be a la palaasoo kono, ite be deteriŋ. Ite be deteriŋ. A maŋ i je fayi, i maŋ a je. Wo Ala duŋ ka moolu hadaɲi. Ala. A ka moo hadaɲi baake. Niŋ Ala le ko a be i so la, n ko a te i so la. A be hadaɲi, a ka a lafi ite. A ka a lafi ite, ite be kamfaa la. Yoo, saayiŋ nte faŋ daahandi la baŋ. Wallahi. Jawu te n na. N si jawu moo la. Bari, i ka jawu na moo la de. Diina ma niŋ moo maa. I maŋ moo ɲiŋ maa, i maŋ mooroo maa. Tuuti. Bari Baa Kawusu, bari niŋ i ye mooroo maa, muŋ na Baa Kawusu le be finti la naa ko wo te ke la? Baa Kawusu doo maa mooroo ti fo? I ye a loŋ, i la suŋ karaŋo le. Baa Kawusu, mooroo siyaata le ko. I ye a loŋ mooroo, moo jaŋ. Fo ite le mooroo la spokesperson. Bee la defense. Bee la defense. I maŋ hani politique, i maŋ ŋa a foloo miŋ na ko politicien kana moo ɲoo neŋ. I ye a loŋ ŋa a foloo wo le. Ŋa message bondi n ko ali kana Adama neŋ, ali kana Dabo neŋ, ali kana ɲoo neŋ. Ŋa wo ke siiɲaa jamaa. I ye a fele nte be mooyaa faŋo le defense. Defense kaŋ. Diinoo niŋ mooyaa, niŋ horomoo. Mooyaa niŋ diinoo niŋ horomoo. Anduŋ ɲiŋ waatoo kono ŋa a moyi ko, n ko wallahi kabiriŋ ŋa wo moyi ko TRRC, i ko bankoo ŋa yamfa, ŋa taa. N ko niŋ Baa Kawusu ye wo fo. Biriŋ n na juma, biriŋ i ye Jammeh muta juma ko, ŋa wo fo, n ko ka ŋa fayiloo kutoo taa ŋa ɲiŋ bo. Ŋa taa kayiroo. Banjul Imam Alhaji Jobe ye wo fo Yaya Jammeh ɲolu ye, i si i kutoo, i maŋ a la kumoo moyi. Alkali commission, zéro, ɲoo bataandi, ɲoo ŋayibe. Muŋ ne kodi sotota a la, muŋ ne keta? Ɲiŋ doo fanaŋ zéro. Niŋ i ye moo 200 niŋ feŋ ne faa, wo niŋ bii de moo jelu le wuluuta? Hani bii de be sii la, Yaya Jammeh aniŋ Kadhafi, ŋa wo fo bii de be ɲoo. N ko, i saŋarata ɲaa wo ɲaa, ite dikitoro, i ye moolu faa ɲaa wo ɲaa, i wuluuta luŋ meŋ na, walla i la mansa, i ye moo kontoo meŋ taa, i be faa la, i be a taa bankoo population kontoo siyaata wo ti. Yoo, ŋa yamfa doroŋ. N be ŋa neesee nuŋ kiliŋ. Ŋa yamfa. Ŋa yamfa. N duŋ miira te n na, haaji te n na, n buka feŋ miira, haaji te n na. I ye a loŋ n bi taa Casamance, kodo be n kodo, n na haaji te a la. N bi naa jaŋ kodo, n na haaji te a la, kuwo bee be Ala bulu. A be Ala bulu. Allahu akbar. Allahu akbar. Hani n buka sila feŋ na. Bari coocoo be sa, tumbi ɲaŋ kol dawda fo ko be bo. Hani bari kabiriŋ i ko Baa Kawusu, kabiriŋ i ko Baa Kawusu arrest la waatoo i maŋ tara jaŋ. N ko bari i ye a moyi Imam bi naa baŋ? Ko a bi naa. Kabiriŋ ŋa a moyi i naata, n ko hani, bari Imam. Kaatu niŋ arrest o fante i be baŋ, nte ti naa. Nte ti naa. N ko doolu bota ko he, ɲiŋ jaara n kaŋ, a ka taa fitinoo wulindi moolu la bankoo. Nte hani n na taaliboolu, n na moolu faa. Musoolu, n na moolu faa. Baa ko, comme moo joo niŋ moolu maŋ ke, n na kawandoo. Wo le ka siiroo sita, baa Ala la diyaamoo la fo ŋa soobee. Baa niŋ a bota wo la, n na mooyaa bee sooneyaata. I maŋ ite naa foloo taa i ye a kontoŋ ko i naa kontoŋ. N kontoŋ. I maŋ wo doo je ka a fo ko a niŋ musoolu be kontoŋ. Wallahi, wallahi. Ŋa wo le fo moolu ye, n ko Ala. Ŋa wo fo kitaaboo to de. I ye a loŋ baake, lonnaa te kuu ke la a nii la, lonnaa diyaa la, n ŋa wo fo. Kana n kisikisi, n na kumoo ko a bee bota Kiilaa. Kiilaa bi naa domoroo la. A faŋo ko, a ko, yaa niŋ i be doo, i ye a fo bisimilahi, n'o le seetaani ka daa ke jee. A ko joŋ musoo doo naata teŋ, komi ali naa domoroo la teŋ. Joŋ musoo. A naata a ka a be a buloo bula domoroo. Kiilaa buloo muta. Kiilaa faŋo, a bulu kaŋo muta. A ka a fo bisimilahi. A ko seetaani ne ye ɲiŋ kidindi naŋ puru ka n na domoroo domo, bisimilahi maŋ fo jee. A ko Kiilaa a buloo faŋo muta teŋ. Doo naata a ye wo fanaŋ buloo muta, a bulu fuloo bee. Ka a fo bisimilahi. Ke musoo ɲiŋ buloo, a niŋ a ye domoroo. Yoo, saayiŋ niŋ ite niŋ nte ye domoroo ke, ate ŋa wo je Kiilaa. Saayiŋ niŋ domo waatoo se, n te a fo i ye naa domoroo. Wallahi. Wallahi. Yaa nte le be sunnoo. Wallahi. Yoo. Wallahi, wo ye la. N na mooyaa niŋ sunnoo daa. Anduŋ wo fanaŋ ye miŋ yitandi, wo lemu i la alifaayaa be ɲaa wo ɲaa daamiŋ, i maŋ jutu moo la, i ye moo bee kuliyaa, wo keta feŋ ti ntolu ŋa appreciate baake kaatu wo lemu hadamadiŋyaa ti. Anduŋ wo ye miŋ fo jaŋ to, wo ye wo le yitandi. Wallahi, Ba Hawsu, kacaa diyaata, n kontaanita baake. Kuma labaŋo duŋ, moolu miŋ be juubee la, i lafita muŋ ne fo la i ye? Ko la, antum bi khair, bari kuma kendoo be ka baŋ fo la. Ka ali tentu, ka duwaa ali ye, ka bankoo bee jaani moo bee, ka duwaa furoolu bee, i ye maakoyi bee deŋ alijana. A baraka baake, yaa Imam. Comme ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, n be kacaa ɲini la kotenke fanaŋ, Ustaz ma, Ablaye Fati. Comme ŋa a fo ɲaamiŋ, n lafita le n na Ker Fatu, yaa Imam Fati niŋ Ba Kawsu ye sii platform kiliŋo to. Wo le be ntolu jusoo sewondi la. Bayiri bii, kanoo miŋ be nte la Ba Kawsu la karoo la, kanoo miŋ be nte la Imam Fati la karoo la, a warata. Bari doo bi jee, comme i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, politicienolu ka ntolu dundi, i ka n ke position to m buka a loŋ. Bii, niŋ i ye ite niŋ Ousainou Darboe je, i ko a be UDP le. Niŋ i ye n niŋ Barrow je, i ko a be NPP le. Niŋ i ye n je Ba Kawsu nataaloo ke, waraŋ ko Ba Kawsu moori baa le ti, i ko Ba Kawsu loŋ, bari Imam Fati jawoo loŋ. Niŋ i ye n niŋ Imam Fati je, i ko a la faŋo, ntolu ŋa ɲinnu bee le kanu kaatu ali bee mu n na alifaa le ti. Wo to i be a je la ko, niŋ alitolu diyaata, wo be a tinna ntolu fanaŋ. I be a je la ko ntolu fanaŋ be dahaa la, n be dahaa la. I be meŋ fo la fanaŋ. Haa. I ye a je kaari ye kuu ke ɲiŋ dindimeroŋ, niŋ i ye a miira i buka sabari. Haa. Haa ko. I ye a loŋ Kiilaa ɲiŋ ma. Haa. Makkankoolu ye toora baa le ke a la ko. Bee ye wo taarikoo je. Fo i ye a baa, a taata Madina. Haa. Bari biriŋ Kiilaa naata ko a yamfata a bee la. A yamfata. A ye meŋ ke la niŋ i ye wo dindiŋ jiibee. Haa. I ye a niŋ Abulayi ko Ba Kawsu ye diyaa meŋ ke nte la bankoo kaŋ, a ye n na n ke teŋ. Bari saayiŋ, ate le fanaŋ nte niŋ Yaya Jammeh fayi ɲoo kaŋ. Nte bota jaŋ, n maama bota jaŋ, moo bota jaŋ. Saayiŋ a fele n bota jaŋ, n taata, i ye a n ko n be saayiŋ, n be taa Casamance. Haa. A fele n ke tumarankeo. N diŋo le keta tumarankeo. A ye n ke doo baa. I ye a niŋ nte fanaŋ wo miira. I ye a loŋ, n te a kaŋ na, n diŋo te a kaŋ na, n maama te a kaŋ na. N te a bula la. Haa. Niŋ i ye a je n na suwo ko a too buka fo jee, moo buka a bula i ne. Niŋ i ye a taalibe nte diŋ ti. Bari i niŋ a la haaju te ɲoo, i faaɲoo le ke karama. Yoo, niŋ i ko bo nte keebaa baa, Ba Kawsu ye kuwo meŋ ke, niŋ i ye wo miira, i maŋ sabari, i maŋ kamfaa kunoo. I ye ite fanaŋ meŋ ke nte la doo. I ye n bayi n na bankoo kaŋ. Ite luŋ daŋ, naata n sii noo. I naata i ye nte le je, i ye n bayi. Niŋ nte fanaŋ wo miira, n ŋa wo hoosindi moolu ye. I be kamfaa la le ko. Yoo, wo ye a tinna fo i ye kamfaa le kunuŋ doroŋ. Kiilaa ye meŋ bee ke wo la, wo siyaata le. Ka jaatoolu kelendi, ka feŋo bee baa bala, ka kuwo bee. Kana hani Yaya Jammeh, a la ko feŋ feŋ te. Ko de naate. N sa noo wo le maa de, haa. I ye a bee yamfata bee. Kana jaŋ, i ye yaa niŋ Ba Kawsu niŋ Ablaye Sène. Fo ne tolu kamfaa, baa nte be tara ɲaa. Ite ka sijero doroŋ ne. Haa. Bari niŋ moo kamfaalu kunoo. I ye a je, a te beŋ na. Niŋ i ye meŋ ke n na. I ye meŋ ke Kiilaa, i be wo meŋ na sunnoo londi kaŋ. I ye a bayi Makka, i ye a jaatoolu kelendi, i ye a la moolu faa, i ye Hamza ɲolu faa, moolu ka a je kaseetoo, a ka a yamfata jawoo bee. Bari niŋ ite ko Ba Kawsu ye kuu ke nte la. Ite yamfa, ite sabari Ba Kawsu kuwo la. N duŋ, laake n bi taa arijanna le. Niŋ i fanaŋ taata jee, ŋa a meŋ, i si taa n sabarindi wo la. Niŋ ite la kuwo maŋ Ala kuyaa. Aniŋ n be sabaroo ke la, arijanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghill. Niŋ ɲiŋ jawoolu, taaboolu ka beŋ. Niŋ i futata arijanna, janniŋ i be duŋ na tepoo to. I ka moolu diyaandi le, wo kola moolu. Yoo, i kana wo to batu. I kana ŋa diyaandiroo ke jaŋ. Ŋa diyaandiroo ke jaŋ. Ŋa enjoy. Wallahi. Niŋ Ablaye benta jaŋ. Jumoo. A si to, Ablaye maa. I ko, ante naata tiɲaa la ɲoo kaŋ, saama ŋa a maa. Wo faŋo be maaroo bondi la. Haa, a be a bondi la, a be a bondi la le faŋ. A be a bondi la le. Niŋ i ye tiɲaa ɲoo kaŋ, dimanche n bi taa conférence la. Haa. N ye maa jumoo. Hani. Saama niŋ i ye beŋ. I te a ke la. N fanaŋ be ŋoo maa la. I be ŋoo maa la wo la le. Haa. Wo faŋo be kuyaa baŋ na le. Hani ba, wala. Doo be n niŋ fayi la ɲoo kaŋ, niŋ a ye n je n diyaata, a te n niŋ fayi la. A te a ke la koteke. Doo ka a fo n ko a maŋ Ba Kawsu ye meŋ fo a kese de. Niŋ a ye n je n niŋ diyaata bii. Haa. A te a fo la. A te a fo la. Haa, bari meŋ temeta niŋ i ko doo kunuŋ na. I ye a ke Kiilaa, wo ye a kunuŋ. Hani. Ite meŋ ke nte la, wo le dimita niŋ nte ye kuu ke ite la. Parce que i ye n bayi n na bankoo kaŋ. I ye n dunta jaŋ. N na dimbaalu, Santonka. I bi taa wuloo ko, i bi taa loo ɲinoo la. N ye kapitaloo. I ye a loŋ niŋ i ye wo bee fasari, wo feŋ maŋ dimi wo. Wa ikhraju ahli minhu akbar. Makkankoolu ko Kiilaa ye kuu meŋ ke itolu la. Ala ko atolu ye meŋ ke Muhammadu, ali ye a bayaa. Yoo. Bari nte mu, biriŋ bayoo, biriŋ n be fina ŋa nte mu international o ti. Hani i maŋ bayi nte mu duniyaa bee. Hani wo tuma, n maŋ taa Casamance. Niŋ n si wo kunnandi maa jaŋ, n si i laa jaŋ. N na moolu ko n ye, haa, ite be ka, n ko, dulaa bee mu n dayaa le ti. A bee mu n jaa ti le, a bee mu n na kuu keɲoo. Haa, n maŋ linta yaa dulaa. N maŋ linta yaa. Haa. Bari tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ kuwo moo. Bika i ye sabari, haa, ali ɲiŋ sabaroo ke la. Ali sabari. Imaamu, Ba Kawusu ye n tooɲee, a na keebaalu nene. Saayiŋ dindiŋo ko Ba Kawusu. Saayiŋ Ba Kawusu ye tooɲeeroo bee bula le. Ba Kawusu ye a bee baŋ ne silaŋ. A ye moo maa bula le, a ko a te moo maa la, a te moo maa la. A te moo maa la silaŋ. Saayiŋ fanaŋ, imaamu fanaŋ be sabari la, kaatu imaamu fanaŋ. N na alifaa baa loŋ. I ko fondinkeyaa mu ɲaamaaroo, i ye a ɲaamaaroo. Haa. A kana hani a keebaa, a miira ɲaamaa kono. Labaŋ hani dindiŋo ka a ke, i sanoo la, a buka dindiŋ maa. Moo maa labaŋ niŋ a keebaa, saayiŋ keebaa le naa. Saayiŋ keebaayaa naata le. Saayiŋ keebaayaa naata le. I ye sabari. I ye sabari, haa, imaamu be sabari la, wallahi, a be sabari. I bee be sabari la, inshallah. Kaatu a si diyaa mansakundaa, a si diyaa moo bee. A si diyaa bankoo bee la. A si diyaa i la taaliboolu ye, a si diyaa i la family ye. Wallahi, wallahi, wallahi. A maŋ jari. Wallahi. I ye a loŋ taalibeyaa la ka ko anduŋ ŋa a je TRC. Haa. Moo faalaalu ye kuruwo dii i la i dammaa. Wolu ye moolu le faa. Wolu ye ɲoo faa. Wolu ye ɲoo faa. I ye ɲoo la baadiŋolu faa. I ye kuwo bee ke ɲoo. Wolu ko i ye yaŋ fata. I ko yaŋ fata. Wallahi. TRC ye i sindi teŋ. Wallahi. I ye a je TRC fo Essa Faal. Haa. I ye wo dunoo la kay ko a ye n niŋ ɲolu diyaandi. Lamin Turay ɲolu, Lamin Turay. A maŋ a noo hani saayiŋ. A maŋ a noo hani saayiŋ. Yoo, hake i ke Ba Kawusu ye meŋ ke. Niŋ moo, i fanaŋ, i be kii la a nooma, i meŋ ke kii la, sabari. I ye sabari teŋ. I ye sabari. Wolu ye ɲoo faa jaŋ. I ye moolu la moolu faa. Wallahi. Joŋ kalasoolu. I ye i dammaa le sindi i ye diyaa. Wallahi. I ye a loŋ ntolu maŋ ɲoo faa. Bari ntolu be baluuriŋ. Hani. I ye sabari doroŋ. Ŋa ɲoo sabari, ɲanta sabari la. Hani i be sabari la kaatu bii, ntolu bankoo faŋo le suulata ɲiŋ. Bankoo suulata, bankoo le suulata. Kabiriŋ 2016, moolu bee ko, politicienolu le ko, n ko, n maŋ lafi moo ye taa i kuŋ na kiliŋ. N lafita le ali ye kafu. I ko niŋ ali maŋ kafu, n te ali faŋ maakoyi. Bari a jiibee kabiriŋ i kafuta, semboo naata. Bii wo le be sii. Atolu fanaŋ bii, niŋ moolu bankudiŋo bee suulata ɲiŋ ne la, imaamoolu bee ke kiliŋ ti. Ntolu fanaŋ ɲaa ye tara atolu kaŋ. Kaatu bii, survey ye a tandi ko bankudiŋo bee ɲaa be religious leaders le kaŋ. N ka atolu le lamoyi hani saayiŋ. Woto atolu la kilimbaayaa, wo be ke la ntolu ye bankoo la ɲaato taa le ti. Wo be ke la ɲaato taa le ti. Imaam, n kontaanita baake, n kontaanita baake, kacaa diyaata, moolu kontaanita, moo jamaa be juubeeroo la, i kontaanita baake. Moolu ko Ba Kawusu mu moori baa le ti. I kontaanita baake, baake. Bari Ba Kawusu, kabiriŋ i ko n ye, i ko musu nunkoo be siiriŋ, wo niŋ bii teema. Nanama Keita ɲolu, n tambita daa wo daa doroŋ, niŋ ŋa netaaloo ke, i si a fo ko, Ba Kawusu ko musu nunkoo, musu nunkoo Ba Kawusu. I ka n tooɲee wo la baara ke. Fo i ka tooɲendiroo ke. Musu nunkoo be nuŋ. Ye a loŋ, niŋ diyaata, n ko, ye a loŋ Ba Kawusu, ye a loŋ niŋ a ye kumoo wo kumoo fo, kumoo ka taa le. N ko wo le a tinna Ba Kawusu, a ka ka soŋ a ye kumoo fo moo ma. Niŋ a ye kumoo fo, bari n kontaanita baake, a baraka baake, n be moolu bee tentu la, n be Abu tentu la, ate miŋ ye a loŋ ko ate le ye kuwo bee topatoo n ye. Fo bii, programoo ɲiŋ soto, n be ali tentu la, n be a jayi la, aniŋ taaliboolu miŋ bee bi jaŋ. N be a fo la i ye ko butuwo Alamaa siloo kayiroo siyaa la, bayiri i be taamoo la, i be taa dimbaayaa doolu tara la jee. Ala miŋ ye ɲiimaa futa la, Ala miŋ ye mee la jaŋ, n be duwaa la.